From the conference center in Nā roto i te pū ʻāmuiraʻa nō roto mai i te Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa nā te hōʻē pupu hīmene ʻāmui a te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Brigham Young, BYU. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa i te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, Te mau taeaʻe e te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni i teie ʻāmuiraʻa. ʻUa ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te feiā atoʻa tei tae mai, ʻaore rā tei ʻāmui mai, nā roto i te mau rāveʻa peʻe ʻutari, te ʻāfata teata, te rātio e te natirara. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa nā te hōʻē ia pupu hīmene ʻāmui a te fare haʻapiʻiraʻa teitei BYU, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Brent Wells, Sonia Poulter e Andrew Crane, e ʻo Joseph Peebles e Linda Margetts i te hāmonia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa nā roto i te hīmene Auē te paʻari. E hōroʻahia mai te pure e Elder Alan R. Walker nō te Hitu ʻAhuru. Our dear Father in heaven, Tō mātou Metua here i te ao ra, tē faʻaʻite nei mātou i tō mātou māuruuru nō te mau haʻamaitaʻiraʻa i te haʻaputuputuraʻa i roto i teie ʻāmuiraʻa rahi nā te ao atoʻa nei, te taeaʻe, te mau hoa. Parau nei mātou, māuruuru nei mātou nō te parau mau tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru nō tōna tūtia tāraʻehara. Māuruuru atoʻa mātou nō te perofeta, te heheu parau, nō te Peretiteni Russell M. Nelson, tāna mau haʻapiʻiraʻa, e te huru nō tāna tautururaʻa ia mātou ʻia ʻite, ʻia parahi noa, ʻia vai noa i te ʻeʻa nō te fafauraʻa. Māuruuru. I faʻaʻite i tō mātou paturu i te mau feiā faʻatere, haʻamaitaʻi ia mātou ʻia faʻaʻite i te Vārua. ʻIa rave i te mau mea atoʻa e tiʻa ia mātou ʻia rave nō te paturu i tō mātou feiā faʻatere, e ʻia ora i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. Haʻamaitaʻi i te mau taʻata aʻo ʻo tē hōroʻa mai i te mau aʻoraʻa tā rātou i faʻaineine, ʻia tiʻa ia mātou ʻia faʻaitoitohia, e ʻia haere i mua, ʻia patu i tā ʻoe ʻĒtārētia i te fenua nei i teie mahana. Tē pure nei mātou nō te tuahine Holland, ʻia ora tōna maʻi, ʻua here mātou iā ʻoe. E tē pure nei mātou i te mau mea nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. President Dallin H. Oaks. I teie nei e vauvau mai te Peretiteni Dallin H. Oaks, tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua, i te mau hui mana faʻatere, te hui mana faʻatere rahi, te mau 70 ārea, e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia nō te pātururaʻa. I muri noa mai, e taiʻo mai Jared B. Larson, tiʻa faʻatere rahi nō te ʻohipa hiʻopoʻaraʻa a te ʻĒtārētia, i te parau faʻataʻaraʻa nō te matahiti 2022. Brothers and sisters, te mau taeaʻe, te mau tuahine. E fānaʻo atu vau i te vauvau atu i te mau hui mana faʻatere rahi, te mau 70 ārea e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia, nō tō ʻoutou pātururaʻa. ʻA faʻaʻite mai tā ʻoutou pātururaʻa mai tei mātauhia i te vāhi tei reira ʻoutou. Mai te mea tē vai ra te feiā e pātoʻi i te hōʻē o te mau pātururaʻa, tē ani atu nei mātou ia ʻoutou ʻia fārerei atu i tō ʻoutou peretiteni. Tē anihia nei e pāturu tātou ia Russell Marion Nelson, ei perofeta, ei hiʻo, ei heheu parau, e ei peretiteni nō te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Ia Dallin Harris Oaks, ei tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. E ia Henry Bennion Eyring, ei tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai i te reira. ʻO tē pātoʻi nei, mai te mea tē vai ra, ʻa faʻaʻite mai. Tē anihia nei e pāturu tātou ia Dallin H. Oaks, ei peretiteni nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro, e ia M. Russell Ballard, ei peretiteni mono nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Tē pātoʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Tē anihia nei ʻia pāturu tātou i te mau taeaʻe i muri nei ei mero nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. M. Russell Ballard, Jeffrey R. Holland, Dieter F. Uchtdorf, David A. Bednar, Quentin L. Cook, D. Todd Christofferson, Neil L. Andersen, Ronald A. Rasband, Gary E. Stevenson, Dale G. Renlund, Gerrit W. Gong, e Ulisses Soares. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Te feiā e pātoʻi nei, ʻia nā reira atoʻa mai. Tē anihia nei ʻia pāturu tātou i nā tauturu i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua e te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro, ei perofeta, ei hiʻo, e ei heheu parau. Te feiā atoʻa e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. ʻO tē pātoʻi nei, mai te mea tē vai ra, ʻia nā reira atoʻa mai. ʻUa haʻamāuruuruhia te mau 70 hui mana faʻatere rahi i muri nei nō tā rātou ʻohipa e fāriʻi i te tiʻaraʻa faʻaturahia, haʻamata i te 1 nō ʻĀtete 2023. Elder Benjamin de Hoyos, Kazuhiko Yamashita, e Juan A. Uceda. Te feiā atoʻa e hinaʻaro e ʻāmui mai ia mātou nō te faʻaʻite i te haʻamāuruururaʻa i te mau taeaʻe e i tā rātou mau vahine e te mau ʻutuāfare nō tā rātou mau matahiti tāviniraʻa faʻahiahia nā te ao nei, ʻia faʻaʻite mai nā roto i te ʻāfaʻiraʻa i te rima i niʻa. ʻUa haʻamāuruuruhia te mau 70 ārea i teie ra hoʻi taime, J. Kimo Esplin e Alan T. Phillips. Feiā atoʻa e hinaʻaro e ʻāmui mai ia mātou nō te faʻaʻite i te haʻamāuruururaʻa nō tō rāua mau tāviniraʻa maitaʻi, ʻa faʻaʻite mai. ʻUa tāpaʻo mātou mā te māuruuru rahi i te tahi atu mau 70 ārea tei faʻaoti i tā rātou tāviniraʻa i te roaraʻa o te matahiti i maʻiri. E ʻitehia tō rātou iʻoa i niʻa i te tahua natiraraʻa a te ʻĒtārētia. Te feiā e hinaʻaro e ʻāmui mai nō te faʻaʻite i te māuruuru rahi i teie mau taeaʻe nō tā rātou tāviniraʻa maitaʻi, ʻia faʻaʻite mai i te reira. Haʻamata i teie iho ā ra taime, tē haʻamāuruuru nei mātou i te mau taeaʻe Ahmad Corbitt e Bradley Willcox, ei tauturu hōʻē, ei tauturu piti, i roto i te peresideni rahi nō te feiā ʻāpī tamaroa. Te feiā e hinaʻaro e faʻaʻite i te māuruuru, ʻa nā reira, ʻia faʻaʻite mai. Tē haʻamāuruuru atoʻa nei mātou i te peresideni rahi nō te feiā ʻāpī tamāhine. Haʻamata i te 1 nō ʻĀtete 2023. ʻOia hoʻi, Bonnie Condon ei peresideni, Michelle D. Craig ei tauturu hōʻē, e Rebecca Craven ei tauturu piti. Te feiā e hinaʻaro e ʻāmui mātou nō te faʻaʻite i tō rātou māuruuru i te nau tuahine nō tō rātou tāvini maitaʻi, ʻa faʻaʻite mai. Tē anihia nei ʻia pāturu tātou i te feiā i muri nei ei hui mana faʻatere 70. Ahmad Corbitt, Robert M. Daines, J. Kimo Esplin, Christophe G. Giraud-Carrier, e Alan T. Phillips. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Te feiā e pātoʻi nei, ʻa nā reira atoʻa mai. ʻUa tāpaʻo mātou e 61, 70 ārea ʻāpī tei pāturuhia i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa a te feiā faʻatere o te ʻāmuiraʻa rahi i te mahana maha 30 nō Māti. E i muri iho, ʻua faʻaarahia i niʻa i te tahua natiraraʻa a te ʻĒtārētia. Tē ani atu nei mātou ia ʻoutou ʻia pāturu i teie nau taeaʻe i roto i tā rātou faʻaueraʻa ʻohipa ʻāpī. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai i te reira. E te feiā e pātoʻi ra, ʻia nā reira atoʻa mai. Tē anihia nei e pāturu tātou i te feiā i muri nei, ei peretiteniraʻa ʻāpī, peretiteniraʻa rahi ʻāpī nō te feiā ʻāpī tamāhine. Haʻamata i te 1 nō ʻĀtete 2023. Emily Belle Freeman ei peretiteni, Tamara Wood Runia ei tauturu hōʻē, e Andrea Muñoz Spannaus ei tauturu piti. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Te feiā e pātoʻi nei, ʻa faʻaʻite atoʻa mai. Tē anihia nei ē, ʻia tauturu tātou ei, ʻia pāturu tātou ei tauturu i roto i te peretiteniraʻa rahi nō te feiā ʻāpī tamaroa. Bradley Wilcox ei tauturu hōʻē, e Michael T. Nelson ei tauturu piti. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Te feiā e pātoʻi nei, ʻa nā reira atoʻa mai. Tē anihia nei ʻia pāturu tātou i te tahi atu mau hui mana faʻatere rahi, mau 70 ārea, e te mau tiʻa faʻatere rahi mai tei haʻamanahia i teie nei. Te feiā ʻo tē fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mā te ʻāfaʻi i te rima i niʻa. Tē pātoʻi ra, mai te mea tē vai ra. Māuruuru te mau taeaʻe e te mau tuahine nō tō ʻoutou faʻaroʻo tāmau e te mau pure nā niʻa i te iʻoa o te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia. E teie nei, tē ani manihini nei te mau feiā i ʻāpīhia ʻia haere mai i niʻa i tō rātou pārahiraʻa. As announced, Jared B. Larson will Mai tei faʻaarahia, e taiʻo Jared Larson, e vauvau mai ʻoia i te ʻohipa hiʻopoʻaraʻa a te ʻĒtārētia. To the First Presidency of the Church. I te peretitiraʻa mātāmua o te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. E au mau taeaʻe here, arataʻihia nā roto i te heheuraʻa tei pāpaʻihia i roto i te tuhaʻa 120 o te puta fafau, nā te tōmite haʻapaʻo i te tuhaʻa 10, ʻoia hoʻi te peretitiraʻa mātāmua, te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, e te ʻEpitoporaʻa Faʻatere Rahi, e faʻatiʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa a te ʻĒtārētia. E faʻaʻohipa te mau faʻanahoraʻa a te ʻĒtārētia i te moni ʻia au i te tāpura faufaʻa tei faʻataʻahia, te mau faʻatureraʻa, e te mau ture arataʻi a te ʻĒtārētia. Nā te tuhaʻa faʻatere ʻohipa hiʻopoʻaraʻa a te ʻĒtārētia te mau rave ʻohipa ʻaravihi haʻamanahia, taʻa ʻē i te tahi atu mau tuhaʻa faʻatere a te ʻĒtārētia, te hōpoiʻa ʻia faʻatere i te hiʻopoʻaraʻa, ʻia tītau i te mau faufaʻa tei fāriʻihia, te mau haʻamāuʻaraʻa, e te pārururaʻa o te mau faufaʻa a te ʻĒtārētia. ʻIa au i te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia, tē manaʻo nei te tuhaʻa faʻatere ʻohipa hiʻopoʻaraʻa ē, ʻua tāpaʻohia e ʻua faʻaterehia te mau ō i fāriʻihia, te mau haʻamāuʻaraʻa, e te mau faufaʻa a te ʻĒtārētia, nō te matahiti 2022, mai te au i te tāpura faufaʻa i haʻamanahia, te mau ture, e te mau numeraraʻa a te ʻĒtārētia. Tē peʻe nei te ʻĒtārētia i te peu i haʻapiʻihia i tōna mau mero, ʻia ora mā te hōʻē tāpura faufaʻa, ʻia haʻapae i te mau tārahu, ʻia faʻaherehere i te mau faufaʻa nō te tau fifi. Mā te faʻatura, te tuhaʻa faʻatere ʻohipa hiʻopoʻaraʻa a te ʻĒtārētia, Jared Larson, te tiʻa faʻatere rahi. Thank you, brethren. Māuruuru te mau taeaʻe. I teie nei e hīmene mai te pupu hīmene, Iehova tōʻu tīaʻi. I muri mai te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Dale G. Renlund, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, e peʻehia mai ʻoia e Elder Peter F. Meurs e ʻo Randall K. Bennett nō te 70. Last November, I had the privilege. I te ʻāvaʻe nō Novema i maʻiri, ʻua fānaʻo vau i te haʻamoʻa i te hiero nō Belém, i Peretiria. ʻOaʻoa roa vau i te tiʻaraʻa i rotopū i te mau mero itoito o te ʻĒtārētia nō te pae ʻapatoʻera o Peretiria. I ʻō vau i te ʻite ra ē ʻo Belém, te ʻūputa o te vae fenua tē vai ra te ʻānāvai pūai roa aʻe o te ao nei. ʻOia hoʻi te ʻānāvai Amazon. Noa atu te pūai o te ʻānāvai, e piti taime i te matahiti, e tupu te hōʻē ʻohipa huru ʻē. ʻIa tūʻati maitaʻi te mahana, te ʻāvaʻe e tō tātou fenua, e ʻare rahi te maraʻa mai i te nanuraʻa miti, ʻo te faʻaū i te taeraʻa mau o te ʻānāvai. Tuatāpapahia ē, e mau ʻare haere roa i te 6 mētera te teitei, e 50 tirometera i uta. E parauhia te mau mea te ʻare nanu, i terā fenua e parauhia te pororoca. ʻOia hoʻi te ʻuʻuru rahi nō te māniania o taua mea ra. ʻUa tano ia tātou i te parau ē, e fati atoʻa te ʻānāvai pūai ra Amazon i mua i te mana o te raʻi. Mai te huru tātou i te ʻānāvai Amazon, tō tātou oraraʻa e taeraʻa nātura taʻata ia tōna. E rave tātou i te mau mea mai te tupu mai. Mai te ʻānāvai Amazon, maoti te tauturu a tō te raʻi, e tiʻa tātou ʻia rave i te mau mea huru ʻē. ʻOia mau, e ʻere tō tātou nātura taʻata ʻia faʻahaʻehaʻa, ʻia marū, ʻaore rā ʻia vaiiho ʻia auraro tō tātou mau hinaʻaro i te Atua. E mea nā reira rā hoʻi tātou e tauihia ai. ʻIa tiʻa tātou ʻia hoʻi e ora i mua i te aro o te Atua, ʻia tupu tō tātou hopeʻaraʻa mure ʻore. Te mea e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Amazon, ʻoia hoʻi, nehenehe tā tātou e māʻiti e fati i mua i te mana o te raʻi, ʻaore rā, e peʻe i te taeraʻa pape. E mea huru paʻari ʻia faʻaū i te taeraʻa pape. ʻIa fati ra tātou i mua i te mau arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, e ʻia pātoʻi hoʻi i te peu pipiri a te taʻata nātura i te vahine nātura, e nehenehe tātou e fāriʻi i te mana faʻataui o te Faʻaora i roto i tō tātou oraraʻa, te mana nō te rave i te mau mea paʻari. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Nelson e nāhea, ʻua parau mai ʻoia, te mau taʻata atoʻa e rave i te mau fafauraʻa i roto i te vāhi pāpetitoraʻa e i roto i te hiero, e haʻapaʻo i te reira, ʻua faʻarahihia rātou i te fānaʻoraʻa i te mana o Iesu Mesia, i niʻa aʻe i te ʻumeraʻa a teie ao hiʻa. E tiʻa ʻia parau ē, e nehenehe e haʻamatara i te ʻēʻa nō te mana o te Atua nā roto noa rā i te tūʻatiraʻa tātou iāna, nā roto i te mau fafauraʻa moʻa. Hou te fenua hāmanihia ai, ʻua haʻamau te Atua i te mau fafauraʻa, ei faʻanahoraʻa e nehenehe ia tātou, tāna mau tamariʻi, e tāhōʻē iāna. Niuhia i niʻa i te ture mure ʻore e te taui ʻore, ʻua faʻataʻa ʻoia i te mau tītauraʻa ʻaita e tiʻa ʻia taui, e tauihia ai tātou, e faʻaorahia ai, e faʻateiteihia ai. I roto i te oraraʻa, e rave tātou i te mau fafauraʻa, nā roto i te raveraʻa i te mau ʻōroʻa o te autahuʻaraʻa, e nā roto i te parau fafauraʻa ʻia rave i te mea tā te Atua e ani ia tātou, e i tōna pae, e parau fafau mai te Atua i te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa. Te hōʻē fafauraʻa, e hōrē ʻoia, tā tātou e faʻaineine nō te reira, tā tātou e māramarama maitaʻi, tā tātou e faʻatura roa ʻino. E mea taʻa ʻē te raveraʻa i te fafauraʻa i mua i te Atua, e te fafauraʻa a te taʻata i tāna parau mai terā noa. ʻA tahi, e tītauhia te haʻamanaraʻa o te autahuʻaraʻa. Te piti, ʻaita tā te parau fafau paruparu e pūai faʻatūʻati nō te faʻateitei ia tātou, i niʻa aʻe i te hutiraʻa a te taeraʻa nātura taʻata. E rave tātou i te hōʻē fafauraʻa i te taime noa tātou e manaʻo pāpū ai, e fafau taʻa ʻē ia tātou, i te reira, e riro ia tātou ei tamariʻi nō te fafauraʻa a te Atua, ei taʻata ʻāiʻa nō tōna pātireia. I te taime iho ā rā e faʻaau hope tātou ia tātou i teie fafauraʻa. Terā parau ʻēʻa nō te fafauraʻa, e pāpaʻa fafauraʻa ia e haere mai ai tātou i te Mesia, e tūʻati ai iāna. Nā roto i te tāʻamuraʻa nō te fafauraʻa, ʻua matara nō tātou te ʻēʻa nō tōna mana mure ʻore. E haʻamata terā ʻēʻa mā te faʻaroʻo ia Iesu Mesia e te tātarahapa. ʻĀpeʻehia mai te pāpetitoraʻa e te fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi. ʻUa faʻaʻite mai Iesu Mesia ināhea i te tomo i niʻa i te ʻēʻa, i te pāpetitoraʻahia ʻoia. ʻIa au i te faʻatiʻaraʻa a Mareto e Ruta i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua paraparau ʻāfaro te Metua i te ao ra ia Iesu i tōna pāpetitoraʻa, i te nāʻōraʻa, Tāʻu tamaiti here ʻoe. ʻUa māuruuru roa vau ia ʻoe. ʻIa haere tātou i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa nā roto i te pāpetitoraʻa, tē manaʻo atoʻa nei au i te Metua i te ao ra, tē nā ʻō atoʻa mai ra ia ia tātou tātaʻitahi, tāʻu tamaiti here ʻoe, ʻo tāʻu e au nei. ʻA tāmau ā. I te pāpetitoraʻa, E i te taime o te raveraʻa i te ʻōroʻa, tē faʻaʻite pāpū nei tātou ē, ʻua ineine tātou i te rave i niʻa ia tātou i te iʻoa o Iesu Mesia. E nō reira, haʻamanaʻo anaʻe i te faʻaueraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i te iʻoa o te Atua ra ʻo Iehova. I tō tātou nei tariʻa, e taʻi te reira mai te hōʻē ʻōpaniraʻa i te faʻaʻohiparaʻa i te iʻoa o te Fatu mā te faʻatura ʻore. Tē vai nei hoʻi te reira, terā rā, e mea hōhonu atu ā. Te taʻo Hepera, tei ʻiritihia nā roto i te taʻo faʻahiti, tōna auraʻa, ʻo te faʻateitei ia, ʻaore rā taʻitaʻi. Mai te taʻitaʻiraʻa i te hōʻē reva i tāpaʻo faʻaʻite nō terā pupu vau, ʻaore rā nō terā taʻata vau. Te taʻo i ʻiritihia ai nā roto i te parau faufaʻa ʻore, tōna auraʻa, e ʻaore ia, ʻaore rā e haʻavare. Nō reira te faʻaueraʻa, ʻeiaha e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i te iʻoa o te Fatu, ʻoia hoʻi, ʻeiaha roa atu ʻoe e faʻaau iā ʻoe ei pipi nā Iesu Mesia, maori rā e manaʻo pāpū tō ʻoe e tiʻa maitaʻi ʻoe nōna. ʻUa riro tātou ei pipi nāna, e tiʻa maitaʻi tātou nōna. I te taime e rave tātou mā te manaʻo pāpū, nā roto i te fafauraʻa. E hōroʻa mai tā tātou mau fafauraʻa i te mana nō te faʻaea i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, nō te mea, ʻua taui tō tātou tāʻamuraʻa iā Iesu Mesia e tō tātou Metua i te ao ra. ʻUa tūʻati tātou iā rāua, nā roto i te tāʻamuraʻa nō te fafauraʻa. E arataʻi te ʻēʻa nō te fafauraʻa i te mau ʻōroʻa o te hiero. Mai te ʻōroʻa hiero hoʻi. Te ʻōroʻa hiero, e hōroʻa ia nā te Atua, e hōroʻa nō te mau fafauraʻa moʻa, e faʻatūʻati hope atu ā ia tātou iāna ra. I roto i te ʻōroʻa hiero, nā mua roa e fafau tātou ʻia tūtava i te haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. Te piti, e tātarahapa tātou mā te ʻāʻau ʻoto e te vārua haʻehaʻa. Te toru, e ora tātou i te ʻevanelia a Iesu Mesia. E nā reira tātou nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaroʻo iāna. ʻA rave ai i te mau fafauraʻa a te Atua, i te fāriʻiraʻa i te mau ʻōroʻa nō te faʻaoraraʻa, i te faʻateiteiraʻa, ʻa haʻapaʻo ai i te reira mau fafauraʻa i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa, e ʻa tūtava ai i te ora i nā faʻaueraʻa rahi e piti ʻia here i te Atua e i te taʻata tupu. Te maha, e fafau tātou ʻia haʻapaʻo i te ture nō te viʻiviʻi ʻore, e te pae, e pūpū tātou ia tātou iho, e te mau mea atoʻa tā te Fatu e haʻamaitaʻi ia tātou, nō te patu i tāna ʻĒtārētia. Nā roto i te raveraʻa i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa o te hiero, e rahi atu ā tā tātou e ʻapo mai nō niʻa i te fā a te Fatu, e fāriʻi tātou i te ʻīraʻa o te Vārua Maitaʻi, fāriʻi tātou i te ʻāveiʻa nō te oraraʻa, e paʻari tātou i roto i tō tātou tiʻaraʻa pipi, e ʻita atu ra tātou e vai noa mai ei tamariʻi maʻua. ʻAita, e ora ia tātou mā te hiʻoraʻa mure ʻore, e ʻua rahi atu ā te itoito nō te tāvini i te Atua e ʻāvae tahi ē. E rahi atu ā tō tātou ʻaravihi nō te faʻatupu i te tumu tātou i te tāhuti nei. Māuruuruhia tātou i te ʻino. E noaʻa mai te mana rahi aʻe nō te pātoʻi i te faʻahemaraʻa nō te tātarahapa, ʻia tūrori noa atu tātou. ʻIa hape noa atu tātou i tauturu mai i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou mau fafauraʻa i te Atua, ʻia hoʻi mai i niʻa i te ʻēʻa. Nā roto i te tūʻatiraʻa i te mana o te Atua, ʻua riro tātou ei poro roka nō tātou iho, e tiʻa tātou i te faʻaau i te taheraʻa pape o teie nei ao, i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa, e i te tau mure ʻore. I te hopeʻa, e tauihia tō tātou hopeʻaraʻa nō te mea e arataʻi te ʻēʻa nō te fafauraʻa ia tātou i te faʻateiteiraʻa, e i te ora mure ʻore. E faʻafānaʻo atoʻa mai te mau fafauraʻa i ravehia i roto i te ʻāpoʻo bāpetizoraʻa, e i roto i te hiero, te pūai nō te faʻaruru i te mau fifi, e te mau māuiui. Tē faʻaʻōhie nei te haʻapiʻiraʻa tumu i tāʻamuhia i te mau fafauraʻa i tō tātou ʻēʻa. Nā te faʻafānaʻo i te tīaʻiraʻa, te tāmāhanahana, e te hau. ʻUa fāriʻi tōʻu nā tupuna ia Lena Sophia e Matt Leander Renlund i te mana o te Atua nā roto i tā rāua fafauraʻa nō te bāpetizoraʻa. I te tomoraʻa rāua i roto i te ʻĒtārētia i te matahiti 1912. ʻO rāua te mau i roto i te ʻāmaʻa mātāmua i Firirane. Pohe atu ra Leander e te mea tūtoʻo, e te hapū ra ʻo Lena i te 10 o tā rāua tamariʻi. Terā tamariʻi ʻo tōʻu ia pāpā, ʻua fānauhia e piti ʻāvaʻe i muri mai i te poheraʻa o Leander. I te hopeʻa, ʻaita ʻo Lena i huna noa i tāna tāne, e hitu atoʻa rā o tāna 10 tamariʻi. E vahine ivi veve mau, e mea fifi roa nōna. 20 matahiti te maoro ʻoia i te taʻoto, ʻaita i taʻoto maitaʻi i te pō. I te ao e ʻimi haere ʻoia i te rāveʻa nō te faʻatāmaʻa i te ʻutuāfare. I te pō e haʻapaʻo ʻoia i te feiā maʻimaʻi o te ʻutuāfare. Mea huru fifi ʻia feruri nāhea paʻi ʻoia, ʻua nāhea ʻoia. ʻUa faʻaitoito noa ʻo Lena, nō te mea ʻua ʻite ʻoia ē, tāna mau tamariʻi, tāna tāne, e nehenehe e tāʻamuhia iāna nō te tau mure ʻore. I te tāhune, ʻaita ʻoia i fāriʻi i tōna ʻōroʻa hiero. ʻUa tiʻaturi hoʻi i te mana tāʻati. ʻAita rā ʻoia i fāriʻi i tōna hōroʻa hiero i te tāhuti nei. ʻAita atoʻa ʻoia i tāʻatihia ia Leander. ʻUa riro noa rā ʻo Leander ei faʻaururaʻa pūai rahi i roto i tōna oraraʻa, ei tuhaʻa rahi hoʻi nō tōna tīaʻiraʻa i te ananahi. I te matahiti 1938, ʻua hāpono atu ʻo Lena i tāna mau pāpaʻa parau i te hiero. ʻO ʻoia te mau taʻata mātāmua i hāpono mai, mai Finirani mai. E i tōna poheraʻa, ʻua ravehia te mau ʻōroʻa o te hiero nōna nā te tahi atu mau taʻata. Nā roto i te ʻōroʻa monoraʻa, ʻua fāriʻi ʻoia i tōna ʻōroʻa hiero. ʻUa tāʻatihia Lena rāua ʻo Leander, e ʻua tāʻatihia tā rāua mau tamariʻi pohe, e tae noa atu tōʻu metua tāne. Mai te tahi e rave rahi, i pohe Lena mā te faʻaroʻo, ʻaita i noaʻa tei parauhia mai. ʻUa hiʻo rā ʻoia i taua mau mea ra i te ātea ē, ʻua faʻaroʻo pāpū, e ʻua fāriʻi maite. I ora Lena mai te mea ra ē, ʻua rave aʻena ʻoia i te mau fafauraʻa i roto i tōna oraraʻa. I ʻite ʻoia ē ʻua faʻatūʻati tāna mau fafauraʻa nō te bāpetizoraʻa, nō te ʻōroʻa iāna i te Faʻaora. ʻUa vaiiho ʻoia i te haʻehaʻa marū nō te vāhi moʻa o te tāraʻehara e faʻatupu i te tīaʻiraʻa i roto i tōna ʻāʻau ano. I faʻariro ʻo Lena e aroha rahi nō ʻō mai te Atua ra tōna ʻaporaʻa mai i te parau nō te mau ʻutuāfare mure ʻore. Nā roto i te fafauraʻa, ʻua fāriʻi ʻoia i te mana o te Atua, nō te faʻaora mai e nō te tiʻa i niʻa aʻe i te ʻumeraʻa faʻaturuma a tōna mau fifi e mau tāfifiraʻa. ʻA haere ai ʻoutou i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, mai te bāpetizoraʻa e tae atu i te hiero, e i te roaraʻa hoʻi o te oraraʻa, tē parau fafau atu nei au ia ʻoutou i te mana nō te faʻaū i te taheraʻa nātura taʻata o te ao nei. Te mana nō te ʻapo mai i te mau mea, te mana nō te tātarahapa ʻia haʻamoʻahia, e te mana nō te ʻite mai i te tīaʻiraʻa, te tāmāhanahana, e te ʻoaʻoa atoʻa hoʻi, ʻa faʻaruru ai i te mau fifi o te oraraʻa. Tē parau fafau atu nei au ia ʻoutou e i tō ʻoutou ʻutuāfare, i te pārururaʻa i mua i te mana o te ʻenemi. I te taime iho ā rā e faʻariro ʻoutou i te hiero ʻei fā rahi o tō ʻoutou oraraʻa. ʻA haere mai ʻoutou i te Mesia, e ʻua tūʻati ʻoutou iāna e i tō tātou Metua i te ao ra nā roto i te fafauraʻa, e tupu te tahi ʻohipa huru ʻē. E tauihia ʻoutou, e haʻamaitaʻi-roa-hia hoʻi i roto ia Iesu Mesia. ʻUa riro ʻoutou ei tamariʻi nō te fafauraʻa a te Atua, e taʻata ʻāiʻa hoʻi nō te pātireia. E tiʻa roa iāʻu ʻia hiʻo manaʻo iāna i te parauraʻa ia ʻoutou, tāʻu tamariʻi ʻoe ʻo tāʻu e au nei. Mānava i te ʻutuāfare, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Moroni promises that if we read the Tē parau fafau nei Moroni ē, mai te mea e taiʻo tātou i te Buka a Moromona, e ani tātou i te Atua e te Metua mure ʻore mā te ʻāʻau hinaʻaro mau, e mā te faʻaroʻo i te Mesia, e parau mau ānei, e faʻaʻite mai te Atua i tō te reira parau mau, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. E rave rahi mirioni taʻata tei faʻaʻohipa i te reira parau, e ʻua fāriʻi i te hōʻē ʻite pāpū nō te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai o te īraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia. Tē aʻo nei Moroni ia tātou, ʻia taiʻo tātou i te Buka a Moromona, ʻia haʻamanaʻo ʻoutou i tō te Fatu aroha i te mau tamariʻi a te taʻata nei, mai te hāmaniraʻahia mai o Atamu e tae roa mai i teie nei. E ʻia feruri hōhonu i te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. Tē faʻahaʻamanaʻo nei te mau ʻāʻamu, i te mau haʻapiʻiraʻa i roto i te Buka a Moromona, ia tātou mā te faʻaʻite pāpū atoʻa i te here o te Faʻaora, tōna aumihi, e tōna aroha. ʻUa faʻaruʻe mai tōʻu metua tāne i te ʻāvaʻe ʻēperēra 2013. Tē faʻaineine ra vau nō te paraparau i tōna ʻōroʻa hunaraʻa, ʻite atu ra vau i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa, ʻia ʻite e ʻia here i tāna mau ʻīrava pāpaʻiraʻa moʻa au roa aʻe. I faʻaʻite mai ʻoia i te reira i roto i te mau putuputuraʻa ʻutuāfare, ʻua taiʻo ʻoia i te reira nā muri iāʻu i te taime ʻua tītauhia te parau aʻo, ʻaore rā nō te haʻapūai i tōʻu faʻaroʻo. ʻUa faʻaroʻo vau iāna i te faʻaʻiteraʻa i te reira i roto i tāna mau aʻoraʻa e mau faʻaueraʻa ʻohipa. ʻUa mau iāʻu te reira. Hau atu rā, e nehenehe tāʻu e haʻamanaʻo i te tairaʻa o tōna reo, e te putapūraʻa vārua i roto iāʻu i te faʻaʻiteraʻa ʻoia i te reira. E mea au taʻa ʻē nā tōʻu metua tāne i te faʻatiʻaraʻa nō niʻa i te tere o te Faʻaora i tupu i te mau taʻata o Nephi. E faʻatiʻaraʻa moʻa nō niʻa i te Fatu ra Iesu Mesia tei faʻatiʻa faʻahou mai e tei faʻateiteihia. I inu ʻoia i te ʻāʻau ʻua maramara ʻe ʻua mamae i te mau mea atoʻa, ʻia ʻore tātou ʻia mamae, mai te peu tātarahapa tātou. I haere ʻoia i roto i te ao vārua ʻe ʻua faʻahaʻamanaʻo i te pororaʻa ʻevaneria i reira. I tiʻa mai ʻoia mai roto mai te pohe ʻe tei pihaʻi iho ʻoia i te Metua, ʻua fāriʻi hoʻi i tāna faʻaueraʻa ʻia faʻaʻite i te mau ʻāti Nephi i te mau ʻīrava pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo te haʻamaitaʻi i te mau uʻi nō ananahi. I roto i te 3 Nephi 11, tē taiʻo nei tātou i tōna pouraʻa mai, mai te raʻi mai, nō te haʻapiʻi i te mau ʻāti Nephi ē, ʻo ʻoia Iesu Mesia tā te mau perofeta i faʻaʻite pāpū ē, e tae mai i te ao nei. I faʻaʻite ʻoia ē, ʻo ʻoia te māramarama o te ao. ʻE ʻua faʻahanahana ʻoia i te Metua, nā roto i te raveraʻa i niʻa iāna i te mau hara o te ao nei. I ani ʻoia i te mau taʻata ʻia haere mai e tuʻu i tō rātou rima i tōna ʻaoʻao ʻe ʻia fāfā i te puta naero i niʻa i tōna nā rima, ʻe tōna nā ʻāvae. E hinaʻaro ʻoia ia rātou ʻia ʻite ē ʻo ʻoia te Atua o ʻĪteraʻera, tei taparahihia nō te mau hara o te ao nei. ʻUa pāhono te taʻata mā te ʻoaʻoa, ʻe ʻua haere hōʻē hōʻē atu ra, ʻe tae noa atu ra, ʻua ʻite pāʻatoʻa, ʻe ʻua fāfā hoʻi ē, ʻo ʻoia mau iho ā ʻo tei pāpaʻihia e te mau perofeta ē, e tae mai. ʻUa haʻapiʻi Iesu i te mau ʻāti Nephi i te faufaʻa rahi nō te tātarahaparaʻa, nō niʻa i te riroraʻa ei tamariʻi riʻi ʻe nō te tītauraʻa ʻia bāpetizohia, e hōʻē tei iāna ra te hāmanaraʻa. ʻE i haʻapiʻi ihora ʻoia i te rahiraʻa o te haʻapiʻiraʻa tumu tā tātou e tuatāpapa nei i teie matahiti. I roto i te 3 Nephi 17, tē taiʻo nei tātou ē, i parau Iesu i te mau taʻata ē, ʻua tae i te taime nōna nō te haere i te Metua ra, ʻe nō te faʻaʻite atoʻa iāna i te mau ʻōpū moʻe nō ʻĪteraʻera. ʻA hiʻo ʻōna i te nahoʻa rahi, ʻite aʻera ʻoia ē, tē tahe ra tō rātou roimata mā te hiʻo tāmau i niʻa iāna, mai te huru ē, tē ani ra iāna ʻia faʻaea mai ā. Pāhonoraʻa a te Fatu, i parau ai ʻoia, inaha, ʻua ʻī tōʻu ʻāʻau i te aroha ia ʻoutou. Pāpū iāʻu ē, ʻua hau atu tāna aumihi i te pāhonoraʻa i te roimata a te taʻata. Mai te huru ra ē, ʻua tiʻa iāna ʻia hiʻo ia rātou nā roto i te mata o tāna tūtia tāraʻehara. ʻUa ʻite ʻoia i tō rātou mau māuiui, tō rātou mau ʻati faʻahemaraʻa. ʻUa ʻite ʻoia i tō rātou maʻimaʻi, tō rātou paruparu, ʻe ʻua ʻite ʻoia nō tōna mamae, ʻe te ahoaho i Getesemane i Toratota, ʻe nāhea i te tauturu ia rātou, mai te au i tō rātou paruparu. Mai te reira atoʻa, ʻia hiʻo anaʻe tō tātou Faʻaora Iesu Mesia ia tātou. Tē ʻite nei ʻoia, ʻe tē māramarama nei hoʻi i te māuiui, te hopoiʻa o tā tātou mau hara. Tē ʻite nei ʻoia i tā tātou mau maʻi faʻatītī, mau fifi, mau tāfifiraʻa, mau ʻati huru rau. ʻE ʻua ʻī hoʻi ʻoia i te aumihi nō tātou. ʻO teie atu ra ïa tāna aniraʻa marū i te mau ʻāti Nephi. Tē vai ra ānei te feiā maʻi i rotopū ia ʻoutou, ʻa hōpoi mai ia rātou i ʻō nei. E piriʻoʻi ānei i rotopū ia ʻoutou, e matapō, e feiā paruparu ānei, e rēpera ānei, e feiā hapepa ānei, e tariʻa turi ānei, e feiā roʻohia ānei i te tahi atu mau huru ʻati. ʻA hōpoi mai ia rātou i ʻō nei, ʻe e faʻaora vau ia rātou, e aroha hoʻi tōʻu ia ʻoutou na. ʻUa ʻī hoʻi tōʻu ʻāʻau i te aroha. Haere mai ra te mau taʻata, te mau taʻata atoʻa i roʻohia i te mau huru ʻati atoʻa. ʻE ʻua faʻaora ʻoia ia rātou tātaʻitahi, ʻa hōpoihia mai ai rātou iāna ra. I te matahiti 90, tē ora ra mātou i te ʻoire naʻinaʻi nō Sale i Victoria, i Auteraria. Mea ʻoaʻoa mātou i te rahi maitaʻi i te ʻohipa i roto i te ʻutuāfare, ʻĒtārētia, i te ʻohipa. I te hōʻē mahana māʻa nehenehe, nā mua aʻe i te Noera, ʻua faʻaoti mātou e haere i te tahi ʻāua rāʻau. E ʻāua rāʻau tanu, ʻe i te hōʻē pae tahatai e au roa. Hope te au terā mahana haʻutiraʻa nō te ʻutuāfare. ʻE tē hoʻi ra mātou i te fare, nāʻu i faʻahoro, vareʻa taʻoto atu ra, ʻe ʻua faʻaau mātou i te hōʻē pereʻoʻo tei tere mai i mua ia mātou. ʻE i muri riʻi mai, ʻua hiʻo vau i rāpae i te pereʻoʻo. ʻUa fati maitaʻi te ʻāvae o tāʻu vahine ia Maxine. ʻE tē fifi ra ʻōna i te huti i te ʻaho. ʻUa fati tōna rei ʻōuma. ʻUa riʻariʻa rahi tā māua e toru tamahine, ʻauaʻe rā, ʻaita e fifi. ʻUa pēpē riʻi noa vau. ʻO tā māua ra tamaiti e 5 ʻāvaʻe, ʻaita e haʻutiʻuti ra. I roto i te urupupu ʻe te ʻāhuehue o terā ʻati, ʻua parau rū tā māua matahiapo ra ʻo Kate, 11 matahiti, e Pāpā, e hōroʻa i te haʻamaitaʻiraʻa ia Jarom. ʻUa fifi riʻi māua tāʻu tamahine i te haere i rāpae i te pereʻoʻo, ʻua tae rā ia māua. ʻEita e nehenehe e haʻuti ia Maxine. ʻua rave marū mai au iā Jarom. Tīraha aʻera i raro, e ʻua tuʻu marū iāna i niʻa i tōʻu ʻōuma, e ʻua hōroʻa atu ra i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa autahuʻaraʻa. I te taeraʻa mai te pereʻoʻo maʻi e 40 miniti i muri mai, tē ora noa ra ʻo Jarom. I terā pō ʻua faʻaruʻe au e toru o te ʻutuāfare i te fare maʻi, e ʻua nā niʻa mātou e piti tamāhine i te taxi nō te hoʻi i te fare, ʻua vai mū noa. I terā ra pō ʻua tāparu vau i te Metua i te ao ra, ʻia ora mai tōʻu ʻutuāfare, e rātou atoʻa i roto i te tahi atu pereʻoʻo. ʻAuaʻe rā, ʻua pāhonohia tāʻu mau pure e te pure tuʻutuʻu ʻore o te tahi atu mau taʻata. ʻUa ora pauroa mai i muri iho, e haʻamaitaʻiraʻa rahi, e te aroha rahi. Noa atu rā, ʻua tāmau noa tōʻu manaʻo faʻahapa e te haʻamā nō te faʻatupuraʻa i te reira ʻati riʻariʻa. E ara vau i te pō, e hoʻi faʻahou mai terā ʻati ahoaho rahi. E rave rahi matahiti te maoro o tōʻu ʻāehuehuraʻa i te ʻimiraʻa i te hau, e tāʻu iho nei faʻaoreraʻa hapa. I muri iho i te tautururaʻa vau e taʻata faʻatere autahuʻaraʻa i te tahi atu mau taʻata ʻia tātarahapa, ʻia putapū i te aumihi, i te aroha, e te here o te Faʻaora, tōʻu pāpūraʻa ē, e tiʻa iāna ʻia faʻaora i tōʻu māuiui. E tano te mana faʻaora, te mana tāraʻehara, te Faʻaora, nō te mau hape hinaʻaro-ʻore-hia, te mau faʻaotiraʻa hape, te mau fifi, e te mau tāmataraʻa rau. Nā reira atoʻa, nō tā tātou mau hara. I te fāriuraʻa vau i niʻa iāna, tōʻu manaʻo faʻahapa e te haʻamā i te mono marūraʻahia i te hau e te faʻaearaʻa. ʻUa haʻapiʻi te Peresideni Nelson, ʻa faʻatusia ai te Faʻaora nō te mau taʻata atoʻa, ʻua ʻiriti ʻoia i te hōʻē haereʻa, e tiʻa i te feiā e peʻe iāna, ʻia fāriʻi i tōna mana faʻaoraraʻa, tōna mana haʻapūai, e tōna mana tāraʻehara. E roaʻa teie mau maitaʻi pae vārua i te mau taʻata atoʻa e ʻimi ʻia faʻaroʻo iāna, e ʻia peʻe iāna. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, tē amo ra ānei ʻoutou i te hopoiʻa nō te hara ʻaita e faʻaroʻohia, tē mamae ra ānei nō te hōʻē hapa i ravehia? I niʻa iā ʻoutou e mea maoro i teie nei. ʻAore rā tē tāfifi ra ānei i te faʻaoreraʻa i tā ʻoutou iho hapa nō te hōʻē hape hinaʻaro-ʻore-hia? ʻUa matara ia i te ʻēʻa nō ʻoutou i te mana faʻaora, e te mana tāraʻehara a te Faʻaora Iesu Mesia. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē ora nei ʻoia, ʻo ʻoia tō tātou Faʻaora e te Tāraʻehara, ʻua here ʻoia iā tātou. E aroha tōna nō tātou, ʻua ʻī ʻoia i te aroha. E nehenehe tāna e faʻaora iā ʻoutou. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Brothers and sisters, I was raised by E mau tuahine, ʻua atuatuhia vau e nā metua faʻahiahia mau, tei here e tei haʻapiʻi haʻapaʻo maitaʻi i te ʻevanelia i tā rāua mau tamariʻi. Te mea peʻapeʻa rā, ʻua ʻaro haere tōʻu nā metua here i roto i tā rāua faʻaipoiporaʻa e rave rahi matahiti te maoro. E tamariʻi au nō te Paraimere, ʻa parauhia mai ai iāʻu e riro paha rāua ei taʻa i te hōʻē mahana, e tiʻa ai tō māua taeaʻe e tōʻu mau tuahine e vau iho ʻia māʻiti i tei hea metua e haere ai ora. Teie rā, ʻua faʻaoti te hōʻē taoʻa hōroʻa a tōʻu Metua i te ao ra, i te taui i te mau mea atoʻa nōʻu, tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereāreha. I te 11raʻa o tōʻu matahiti, ʻua ʻite au ē, ʻua mātau maitaʻi tōʻu Metua i te ao ra iāʻu, e ʻua ʻite i tōʻu huru oraraʻa taʻa ʻē. ʻUa ʻite atoʻa vau e fāriʻi au i te mau arataʻiraʻa nā ʻō mai iāna ra. ʻOiʻoi roa, i muri noa mai i te 12raʻa o tōʻu matahiti, ʻua fāriʻi au i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereāreha. ʻUa tupu te reira vāhi ʻāfa o te tenetere, tē haʻamanaʻo pāpū maitaʻi nei rā vau i te reira ʻohipa moʻa tei tupu. Mā te ʻāʻau mehara tē fānaʻo nei tātou i te mau arataʻiraʻa faʻauruhia nō niʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa pātereāreha i roto i te puta arataʻi rahi a te ʻĒtārētia. E nehenehe te mau mero tiʻamā bāpetizohia e fāriʻi i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa pātereāreha, ʻo tē hōroʻa mai i te arataʻiraʻa faʻauruhia nō ʻō mai i te Metua i te ao ra. E nehenehe te mau mero, e tītauhia te hōʻē mero paʻari maitaʻi nō te hāroʻaroʻa i te auraʻa e i te nātura moʻa o te haʻamaitaʻiraʻa e ʻia māramarama maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa tumu nō te ʻevanelia. Te tanoraʻa mau e tiʻa ʻia tano maitaʻi te faito ʻāpī o te mero ʻia tiʻa i te rahiraʻa mau faʻaotiraʻa faufaʻa mau o te oraraʻa e tae faʻahou. ʻEiaha te feiā faʻatere o te autahuʻaraʻa e haʻamau i te hōʻē faito matahiti nō te mero, nō te fāriʻi i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa pātereareha. E mea moʻa te haʻamaitaʻiraʻa pātereareha tātaʻitahi te ʻōmoʻe e nō te taʻata iho. E tiʻa i te taʻata tei fāriʻi i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa pātereareha ʻia faʻaherehere i tāna mau parau, ʻia feruri i te reira e ora, ʻia vai tiʻamā noa nō te fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa tei fafauhia i roto i te oraraʻa e i te mure ʻore. ʻUa haʻapiʻi mai tō tātou Peretiteni Nelson nō niʻa i te faufaʻa rahi o te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa pātereareha, tā te reira e hōroʻa i te taʻata tātaʻitahi e fāriʻi i te reni e tae atu iā ʻAperahama i taʻata e iā Topo, e ʻua riro ei pāpaʻiraʻa moʻa nōna. ʻUa riro tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha e mea faufaʻa rahi mau nōʻu i tōʻu taureʻareʻa noa raʻa. ʻA tahi, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻua tauturu tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha iāʻu ʻia māramarama i tōʻu hiroʻa taʻata mure ʻore mau. ʻO vai mau au, e ʻo vai tāʻu e riro mai. ʻUa tauturu te reira iāʻu ʻia ʻite mai tā te Peretiteni Nelson i haʻapiʻi ē, e tamaiti au nā te Atua, e tamariʻi nō te fafauraʻa, e e pipi nā Iesu Mesia. ʻUa ʻite iho ā vau, e ʻua mātauhia vau, e ʻua herehia e tōʻu Metua i te ao ra, e tōʻu Faʻaora. E tei roto roa rāua iho i tōʻu oraraʻa. ʻUa tauturu te reira iāʻu ʻia hinaʻaro i te haʻafātata iā rāua, e ʻia faʻarahi tōʻu faʻaroʻo e tōʻu tiʻaturi iā rāua. ʻUa parau te hōʻē hoa here tei riro mai ei mero nō te ʻĒtārētia ei feiā ʻāpī paʻari ʻo tahi ē, i te taime a tuʻu ai te pātereareha i tōna nā puʻe rima i niʻa i tōʻu upoʻo, e ʻa faʻahiti ai i tōʻu iʻoa, ʻua taui roa te mau mea atoʻa, e ʻeiaha noa i taua taime ra, te taʻatoʻaraʻa ra o tōʻu oraraʻa. ʻUa ʻite ʻoiʻoi au ē, nā roto i te mana e paraparau ai ʻoia, ʻua mātau maitaʻi roa hia vau e te hōhonu roa. ʻUa haere roa te mau parau tāna i faʻahiti i roto i tōʻu nei tino taʻata, ʻua ʻite au ē, ʻua mātau maitaʻi tōʻu Metua i te ao ra iāʻu i rāpae e i roto atoʻa. Te ʻiteraʻa ʻo vai mau vau, ʻua tauturu iāʻu ʻia hāroʻaroʻa e ʻia hinaʻaro ʻia rave i te mau mea tā te Atua i tiʻa iāʻu ʻia rave. ʻUa arataʻi te reira iāʻu ʻia tuatāpapa i te mau fafauraʻa tāʻu i rave, e te mau haʻamaitaʻiraʻa i fafauhia i roto i te fafauraʻa a te Atua iā ʻAperahama. ʻUa hōroʻa mai te reira iāʻu i te hōʻē hiʻoraʻa ātea, tei faʻauru mai iāʻu i tāʻu mau fafauraʻa. ʻUa tuatāpapa pinepine au i tāʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha i te mau mahana atoʻa tei tauturu iāʻu ʻia fāriʻi i te tāmahanahanaraʻa, te arataʻiraʻa faʻauruhia a te Vārua Maitaʻi, tei tauturu i te faʻaiti mai i tōʻu hepohepo ʻa peʻe au i tāna mau humuhumuraʻa. ʻUa faʻarahi te reira i tōʻu hinaʻaro e ani tāmau noa i te māramarama, te parau mau a te Vārua Maitaʻi, mā te tuatāpaparaʻa i te pāpaʻiraʻa moʻa e te pureraʻa i te mau mahana atoʻa, e te tāmataraʻa i te tuatāpapa, e i te peʻe mā te itoito i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau perofeta, e te mau ʻāpōsetolo a te Atua. ʻUa tauturu atoʻa te reira iāʻu ʻia hinaʻaro e auraro rahi i te hinaʻaro o tōʻu Metua i te ao ra, e ʻua tauturu te faʻatumuraʻa iāʻu ʻia fāriʻi i te ʻoaʻoa, noa atu te huru o tōʻu iho oraraʻa. ʻUa roaʻa iāʻu te pūai pae vārua i te mau taime atoʻa tuatāpapa ai au i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha, i te taime a taʻa ai tōʻu nā metua, tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha mai tā te Peretiteni Monson i haʻapiʻi, ʻua riro ei taoʻa fāito ʻore e te faufaʻa rahi nōʻu, mai te hōʻē Liahona. I teie nei, ʻeiaha na e hāroʻaroʻa ʻore mai. ʻAita vau i parau i te mea parau-tiʻa roa. ʻUa rave au i te mau hape rave rau. ʻUa tauturu rā tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha iāʻu ʻia hinaʻaro i te rave maitaʻi aʻe, e ʻia riro ei taʻata maitaʻi aʻe. ʻUa faʻarahi te tuatāpaparaʻa tāmau i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha i tōʻu hinaʻaro ʻia pātoʻi i te faʻahemaraʻa. ʻUa tauturu te reira iāʻu ʻia hinaʻaro i te itoito ʻia tātarahapa, e ʻua riro hau atu ʻa tātarahapa ei rāveʻa nō te ʻoaʻoa. E mea faufaʻa mau nōʻu ʻia fāriʻi i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha ʻa riro ai au ei feiā ʻāpī, e ʻa tupu noa ai tōʻu ʻiteraʻa pāpū i te rahi. E māuruuru rahi tōʻu i te māramarama maitaʻi i tōʻu nā metua e tōʻu ʻepitetopo, i tōʻu hiaʻai e faʻaʻite ra ē ʻua ineine au. I te 12raʻa o tōʻu matahiti, e mea iti roa te ʻāueueraʻa e te faʻanevanevaraʻa o te ao nei ʻia faʻaauhia i teie mahana. ʻUa faʻataʻa mai te Peretiteni Nelson i teie mahana, ei tau fifi roa aʻe i roto i te ʻāʻamu o te ao nei, hōʻē ao tei ʻī roa i te hara e te pipiri. ʻAuaʻa rā, e feruriraʻa paʻari tō tā tātou mau feiā ʻāpī i teie mahana ʻia faʻaauhia i te tiʻaraʻahia o tōʻu 12 matahiti. E hinaʻaro atoʻa rātou ʻia ʻite ʻo vai mau rātou, ē ʻua here te Atua ia rātou, ē ʻua ʻite pāpū maitaʻi i tō rātou huru. ʻAita te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro i tō rātou haʻamaitaʻiraʻa pātereareha. Nā reira ai au, tē pure nei au ʻia ʻimi i te mau mero ʻaita i fāriʻi atu ra i tō rātou haʻamaitaʻiraʻa nā roto i te pure, nō te ʻite i te taime e ineine ai rātou. Tē fafau atu nei au ē, mai te mea e faʻaineine ʻoutou ia ʻoutou i te pae vārua i riro tō ʻoutou ʻiteraʻa mai tōʻu, ei mea moʻa nō ʻoutou. Tē pure atoʻa nei au nō te feiā tei fāriʻi i tō rātou haʻamaitaʻiraʻa pātereareha ʻia tuatāpapa ʻe ʻia fārerehere i te reira. Te faʻaherehereraʻa i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha i tōʻu ʻāpīraʻa, ʻua hōroʻa mai iāʻu i te itoito ʻia paruparu anaʻe au, i te tāmahanahana, ʻia riʻariʻa anaʻe au, ʻe te ʻoaʻoa i te taime e hinaʻaro rahi ai au. ʻUa tauturu tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātereareha ʻia faʻarahi tōʻu faʻaroʻo ʻe te tiʻaturi i tōʻu Metua i te ao ra ʻe tōʻu Faʻaora. ʻUa faʻarahi atoʻa i te reira i tōʻu here nō rāua ʻe tē tāmau noa ra i te reira. Tē faʻaʻite pāpū nei au e hōroʻa mai te haʻamaitaʻiraʻa pātereareha i te arataʻiraʻa faʻauruhia nō ʻō mai i te Metua i te ao ra. Tē faʻaʻite pāpū nei au tē ora mau nei tō tātou Metua i te ao ra ʻe tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia, tei mātau maitaʻi ia tātou, tei here ia tātou ʻe tē hinaʻaro nei e haʻamaitaʻi ia tātou. ʻUa ʻite atoʻa vau mā te pāpū ē, te Peretiteni Russell M. Nelson e perofeta nā te Atua i teie mahana, i niʻa i te fenua nei, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed. ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene, i te hīmeneraʻa ʻO te Fatu ra tōʻu māramarama. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Craig C. Christensen, Evan A. Schmutz ʻe Benjamin de Hoyos, e tāvini nei ei 70 Hui Mana Faʻatere Rahi. This is the Saturday afternoon session of the 100 Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana maʻa nō te 123raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻĒperēra, a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. I te roaraʻa o tāna tāviniraʻa i te fenua nei, ʻua faʻaʻite te Faʻaora i te aroha rahi i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua. Ia rātou iho ā rā te mau, ʻaore rā te topa. I tō te mau Pharisea faʻahaparaʻa iāna nō tōna ʻāmuiraʻa atu e te ʻamuraʻa i te māʻa e te feiā hara, ʻua pāhono atu Ietu nā roto i te haʻapiʻiraʻa e toru parabole mātauhia. I roto i te mau parabole tātaʻitahi, ʻua haʻapāpū ʻoia i te faufaʻa nō te ʻimiraʻa i te feiā tei hahi ʻē, e te ʻoaʻoa e fāriʻihia ʻia hoʻi mai anaʻe rātou. E hiʻoraʻa, i roto i te parabole nō te māmoe moʻe, ʻua parau ʻoia, e ʻoaʻoa rahi tō niʻa i te raʻi i te taʻata hara hōʻē ʻia tātarahapa. I teie mahana, tē hinaʻaro nei e paraparau nō niʻa i te auraʻa i rotopū i te ʻoaʻoa e te tātarahapa. Te ʻoaʻoa iho ā rā e tae mai i te tātarahapa anaʻe tātou, e te huru ʻoaʻoa tā tātou e fāriʻi ʻia ani manihini anaʻe tātou ʻia vetahi ʻē, ʻia haere mai te Mesia ra, e ʻia faʻaʻohipa i tāna tūtia tāraʻehara i tō tātou oraraʻa. Tē vai nei, i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te auraʻa o te taoʻa ʻoaʻoa ʻua hau atu i te fāriʻi-noa-raʻa i te ʻoaʻoa nō te taime poto, ʻaore rā te mau putuputuraʻa atoʻa o te ʻoaʻoa. Te ʻoaʻoa i roto i te huru, e huru Atua ïa. E ʻitehia i roto i tōna ʻīraʻa ʻia hoʻi anaʻe tātou i parahi i mua i te aro o te Atua. E mea hōhonu atu ā, e mea faʻateitei, e mea vai maoro, e ʻo te taui i te oraraʻa i te mau mea navenave atoʻa o te ao nei. Hāmanihia tātou nō te fānaʻo i te ʻoaʻoa. Teie tō tātou hopeʻaraʻa ei mau tamariʻi nā te Atua. Tē hinaʻaro nei ʻoia e ʻōpere i tōna ʻoaʻoa ia tātou. ʻUa haʻapiʻi te perofeta Lehi ē, e faʻanahoraʻa te Atua nō tātou tātaʻitahi, ʻia noaʻa tō tātou ʻoaʻoa. Nō te mea, tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao hiʻa, e au ra mai te pinepine ʻore, te ʻoaʻoa maoro, ʻaore rā te ʻoaʻoa mure ʻore. Terā rā, i roto i te ʻīrava muri mai, tē parau ra faʻahou ra Lehi, ʻua haere mai te Mesia nō te faʻaora ia tātou i te hiʻaraʻa. Te faʻaoraraʻa nō ʻoe, nō ʻoe nā roto i te Faʻaora ia Iesu Mesia e faʻatupu mai i te ʻoaʻoa. Te parau poroʻi o te ʻevanelia e parau poroʻi ïa nō te tiaʻiraʻa, nō te parau ʻāpī e te ʻoaʻoa, e te rāveʻa e nehenehe ai i te taʻatoʻaraʻa i te hau i te mau taime nō te ʻoaʻoa i roto i te oraraʻa, e ʻia fāriʻi i te ʻīraʻa o te ʻoaʻoa i roto i te oraraʻa a muri aʻe. Te ʻoaʻoa tā tātou e parau nei, te hōroʻa ïa nō te feiā haʻapaʻo maitaʻi, terā rā, e hoʻo tāna. ʻAita te ʻoaʻoa i hoʻo-māmā-noa-hia, ʻaore rā e mea hōroʻahia mai. ʻUa hōroʻahia mai rā e te toto faufaʻa o Iesu Mesia. Mai te mea ʻua māramarama maitaʻi tātou i te faufaʻa rahi o te ʻoaʻoa hanahana, eʻita tātou e faʻataiā i te faʻatūtia i te mau taoʻa atoʻa o te ao nei. ʻUa māramarama te hōʻē ariʻi pūai o te haʻehaʻa i roto i te Buka a Moromona i te reira. E aha tāʻu e rave? Tāna ïa uiraʻa. ʻIa tiʻa iāʻu ʻia fānauhia i te Atua, ʻia ʻiritihia atu teie nei vārua parau-tiʻa ʻore i rāpae i tōʻu nei ʻōuma, e fāriʻi i tōna vārua, ʻia tiʻa iāʻu ʻia fāriʻi i te ʻoaʻoa. Inaha, ʻua parau atoʻa mai ra ʻoia, e faʻaruʻe au i tāʻu mau faufaʻa atoʻa, ʻoia ïa, e faʻaruʻe au i tōʻu nei pātireia, ʻia roaʻa iāʻu teie ʻoaʻoa rahi. Nō te pāhono i te auraʻa a te ariʻi, ʻua parau te mitionare ʻĀrona, mai te mea e hinaʻaro ʻoe i teie nei mea, e piʻo ʻoe i tō ʻō i raro i raro i te Atua, e e tātarahapa i tā ʻoe mau hara. Te tātarahapa ʻo te ʻēʻa ïa o te ʻoaʻoa. Nō te mea, ʻo te ʻēʻa e arataʻi atu i te Faʻaora ʻo Iesu Mesia. E tae mai te ʻoaʻoa nā roto i te tātarahapa mau. Nō te vāhi faʻariro. Te tātarahapa i te tahi taime, e mea māuiui, e mea fifi. E tītau te reira i te fāriʻiraʻa ē, te tahi o tō tātou mau feruriraʻa, e tā tātou mau ʻohipa, te tahi atoʻa mau tītauraʻa, e mea hape ïa. E tītau atoʻa te tātarahapa i te tauiraʻa, tae roa i te tahi taime e ʻere i te mea au roa. Terā rā, e ʻere te ʻoaʻoa e te au maitaʻi i te hōʻē huru. Te hara, e tae noa atu te hara o te au maitaʻi, e tāʻotiʻa tō tātou ʻoaʻoa. Mai tā Taramo i faʻahiti, ʻia tāpae noa mai te ʻoto i te haihai, e riro ïa i te ʻoaʻoa i te poʻipoʻi. ʻA tātarahapa ai tātou i tā tātou mau hara, e tiʻa ia tātou ʻia tūtonu i niʻa i te ʻoaʻoa rahi. E au ra e mea roaroa mau pō, ʻia tae mai rā te poʻipoʻi, e auē ïa te hau, e te ʻoaʻoa fāito ʻore, tā tātou e fāriʻi. ʻA feruri i te ʻohipa e tupu nō ʻArama i roto i te Buka a Moromona. ʻUa haʻamāuiuihia ʻoia i te māuiui mure ʻore, e ʻua hoho roa tōna vārua nō tāna ra mau hara. I tōna ra fāriuraʻa i niʻa i te Faʻaora, ʻo te fāriʻi i te aroha, ʻaita ʻoia i hoho faʻahou i te haʻamanaʻoraʻa i tāna mau hara. Auē hoʻi te ʻoaʻoa tāna ïa i parau, e te māramarama faʻahiahia tāʻu i ʻite, ʻoia ïa, ʻaita roa e mea e tuea i te ʻoaʻoa e te au maitaʻi i tōʻu ra ʻoaʻoa. ʻO te huru ʻoaʻoa ïa e roaʻa i te feiā e haere mai iā Iesu Mesia ra nā roto i te tātarahapa. Mai tā te Peretiteni Nelson i haʻapiʻi, E ʻiriti te tātarahapa i te ʻūputa nō te mana o te tāraʻehara a Iesu Mesia. ʻIa māʻiti anaʻe tātou ʻia tātarahapa, tē māʻiti ra ia tātou ʻia taui. Tē faʻatiʻa nei tātou i te Faʻaora ʻia taui ia tātou i roto i tō tātou hōroʻa maitaʻi roa. Tē māʻiti ra tātou ʻia tupu i te rahi i te pae vārua, e ʻia fāriʻi i te ʻoaʻoa, te ʻoaʻoa nō te faʻaoraraʻa i roto iāna. ʻIa māʻiti anaʻe tātou e tātarahapa, tē māʻiti ra ia ʻia riro mai ia Iesu te huru. E hōpoi mai te tātarahapa i te ʻoaʻoa nō te mea e faʻaineine te reira i tō tātou ʻāʻau nō te fāriʻi i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi. E maraʻa tō tātou ʻoaʻoa, ʻa ʻohipa roa ai tātou i te mau mahana atoʻa, nō te hōpoi mai i te Vārua i roto i tō tātou oraraʻa. Mai tā te perofeta Moromona i haʻapiʻi, ʻāreʻa rā, ʻua haʻapae pinepine, e ʻua pure pinepine rātou, e ʻua tupu pūai roa aʻera tō rātou haʻehaʻa, e ʻua paʻari roa aʻera tō rātou faʻaroʻo i te Mesia, e tae noa atu ʻua ʻī tō rātou vārua i te ʻoaʻoa e te hau. ʻUa fafau mai te Fatu i te feiā atoʻa e ʻohipa nei nō te peʻe iāna, e tuʻu atu vau i tā tōʻu nei Vārua i roto ia ʻoutou nō te haʻamāramarama atu i tō ʻoutou feruriraʻa, e ʻo te faʻahoʻihoʻi i tō ʻoutou vārua i te ʻoaʻoa. Te ʻoaʻoa nō te tauturu ia vetahi ʻē. I muri aʻe i tō tātou fāriʻiraʻa i te ʻoaʻoa ʻia tae mā tātarahapa mau, e hinaʻaro atoʻa tātou e ʻōpere i te reira. E ʻia nā reira tātou, e rahi atu ā tō tātou ʻoaʻoa. ʻO teie ia tōʻu ʻoaʻoa, tāna i parau. Pēneiaʻe ʻo te riro ei mauhaʻa i te rima o te Atua nō te arataʻi i te mau taʻata i te tātarahapa. E ʻo te reira ia tōʻu ʻoaʻoa. E inaha, ʻia ʻite au i tōʻu ra mau taeaʻe e rave rahi i te ʻāʻau tātarahapa mau ra, e i te haereraʻa mai i te Fatu tō Atua, ʻua ʻī roa ia tōʻu ʻāʻau i te ʻoaʻoa. E ʻua haʻamanaʻo ihora hoʻi au i tā te Fatu i rave nōʻu, ʻoia ia, i reira ʻua haʻamanaʻo ihora vau i tōna rima aroha i faʻatorohia mai i niʻa iāʻu ra. Te tautururaʻa ia vetahi ʻē ʻia tātarahapa, e faʻaʻiteraʻa ʻōhie te reira nō tō tātou ʻāʻau mēhara, e e puna te reira nō te ʻoaʻoa rahi. ʻUa fafau mai te Fatu ē, e mai te mea ē, e arataʻi ʻoutou i te hōʻē noa aʻe vārua, taʻata iāʻu nei, auē hoʻi tōʻu ʻoaʻoa i pihaʻi iho iāna i roto i te pātireia o tōʻu Metua. E i teie nei, mai te mea e rahi tō ʻoutou ʻoaʻoa i te vārua taʻata hōʻē, auē, e aha atu te rahi o tō ʻoutou ʻoaʻoa. Auē, tē ʻite nei au i tauturu ʻia tāmata i te feruri i te ʻoaʻoa tā te Faʻaora. E nehenehe e putapū i te mau taime atoʻa e fāriʻi tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa o tāna e tūtia tāraʻehara. ʻUa parau te ʻāpōsetolo Paulo i te aʻoraʻa tāmarū. E haʻapae tātou i te mau ʻino e hara ai tātou, mā te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata ia Ietu i te tumu e te faʻaoti i tō tātou faʻaroʻo, i te maitaʻi i tuʻuhia mai i mua i tāna aro, ʻo tei faʻaʻoromaʻi i te tātauro, e tē pārahi ra i teie nei i te pae ʻatau i te terōno o te Atua. Tē paraparau pinepine nei tātou nō te ʻati e te māuiui o Tetemane i Taravaria. E varavara rā tātou i te paraparau nō te ʻoaʻoa rahi tā te Faʻaora i fāriʻi i muri iho, i te pūpūraʻa i tōna ora nō tātou. Pāpū roa tōna ʻoto e tōna māuiui nō tātou ia. ʻIa tiʻa ia tātou fāriʻi i te ʻoaʻoa nō te hoʻi i ʻōna i mua i te aro o te Atua. I muri aʻe i te haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata nō ʻAmerika Tahito, ʻua faʻaʻite te Faʻaora i tōna here rahi nā roto i te parauraʻa, e i teie nei inaha, ʻua rahi tōʻu ʻoaʻoa e tae noa atu i te ʻīraʻa nō ʻoutou. ʻOia ia. E te ʻoaʻoa nei hoʻi te Metua, e te mau merahi moʻa atoʻa hoʻi. Nā roto ia ʻoutou fāriʻi ai au i te ʻīraʻa o te ʻoaʻoa. ʻA haere mai e te Mesia, e te mau taeaʻe, te mau tuahine, tē faʻaoti nei au nā roto i te hōʻē i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻo Ietu te Mesia Faʻaora, te ora o te ao nei. ʻUa ʻite au ē, ʻua here ʻoia ia tātou tātaʻitahi. Tāna fā hōʻē roa, tāna ʻohipa e tōna hanahana, ʻo te tautururaʻa ia ia tātou ʻia fāriʻi i te ʻīraʻa o te ʻoaʻoa i roto iāna. ʻUa riro vau iho e ʻite ē, te tātarahaparaʻa i te mau mahana atoʻa i te haereraʻa ia Ietu Mesia, ʻo te rāveʻa ia nō te fāriʻi i te ʻoaʻoa, te ʻoaʻoa i ʻō atu i tō tātou feruriraʻa. Nō reira, tātou i te fenua nei. Nō reira ia te Atua i faʻaineine ai i tāna faʻanahonahoraʻa rahi nō te ʻoaʻoa nō tātou. ʻO Ietu Mesia iho ā te ʻēʻa, te parau mau, te ora. E te iʻoa anaʻe i hōroʻahia mai i raro i te raʻi, e tiʻa ai i te taʻata i faʻaorahia i te pātireia o te Atua. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira, i te iʻoa moʻa o Ietu Mesia. ʻĀmene. In my mind's eye, I roto i tōʻu feruriraʻa, Tē ʻite nei au i te perofeta Nephi, paʻari, i mua i tāna ʻiri pāpaʻiraʻa, te mau ʻapi ʻauro māhora i mua iāna, tāna pēni nānaʻo i te rima. Tē faʻaoti ra Nephi i tāna nānaʻoraʻa hopeʻa i niʻa i te ʻapi. ʻUa pāpaʻi ʻoia, e i teie nei, e tōʻu mau taeaʻe here, e faʻaoti au i tāʻu nei mau parau. Terā rā, tau taime riʻi i muri mai, ʻua faʻauru te Vārua iā Nephi, ʻia rave faʻahou mai i tāna mau pāpaʻi parau, e ʻua pāpaʻi i te hōʻē parau poroʻi nō te ʻōpaniraʻa. I raro aʻe i te faʻaururaʻa pūai a te Vārua Maitaʻi, ʻua rave faʻahou mai te perofeta rahi i tāna pēni nānaʻo, e ʻua pāpaʻi, nō reira, te mau mea tāʻu i pāpaʻi, ʻua navaʻi ia iāʻu. Maori rā e māʻa parau iti ā tāʻu e pāpaʻi, nō niʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia ra. Auē ia tō tātou māuruuru rahi, nō teie māʻa parau iti ā. E nō te Vārua, tei tūraʻi iā Nephi, ʻia pāpaʻi i te reira. Te faʻataʻaraʻa a Nephi nō niʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, ʻua riro ei taoʻa faufaʻa faito ʻore, e nō te feiā e faʻaʻamuʻa i te reira. Tei roto te reira te hōʻē ʻōrama nō te bāpetizoraʻa o te Faʻaora, te reo o te Tamaiti, i te animanihiniraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia peʻe mai iāna, ʻia rave i te mau mea tā tātou i ʻite iāna i te raveraʻa. ʻO rātou mā te faʻaroʻo i te Mesia e tātarahapa mā te ʻāʻau tae i tā rātou mau hara, ʻia peʻe te Faʻaora i roto i te pape o te bāpetizoraʻa, e fāriʻi ia i te Vārua Maitaʻi. Faʻaroʻo atoʻa nei tātou i te reo o te Metua i te parauraʻa, ʻoia ia, e parau mau, e te haʻavare ʻore, te mau parau a tāʻu ra Tamaiti here. ʻO te taʻata, ʻo tē faʻaitoito e tae noa atu i te hopeʻa, e faʻaorahia ia. ʻUa haʻapāpū te Peretiteni Russell M. Nelson i te faufaʻa rahi hōʻē roa o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, i roto i te hōʻē aʻoraʻa tāna i te feiā faʻatere o te mitionare tei piʻi ʻāpīhia. Hau atu te tahi mau mea tē hinaʻaro nei tātou i tō tātou mau mitionare, ʻia haʻamau pāpū i roto i tō rātou ʻāʻau, te mau haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. Tē haʻapoto nei, ʻia poro haere i tāʻu nei ʻevaneria, e pae tuhaʻa faufaʻa roa o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia. Tē nā ʻō ra te reira, tē animanihini nei tātou i te mau taʻata, ʻia haere mai te Mesia nā roto i te tautururaʻa ia rātou, ʻia fāriʻi i te ʻevaneria tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, nā roto i te faʻaroʻo ia i te Mesia, e i tāna tāraʻehara, te tātarahapa, te bāpetizoraʻa, e te fāriʻiraʻa te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi. E i te tāpeʻaraʻa e tae noa atu i te hopeʻa ra. Terā rā, te faufaʻa mau o te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, e ʻere nō te mau mitionare noa, e pūʻohu te reira i te ture o te ʻevaneria. ʻO te ʻōpuaraʻa rahi te reira nō te ora mure ʻore. Mai te mea e tītauhia ia tātou ʻia fāriʻi i te aniraʻa a te Peretiteni Nelson, ʻia haʻamau pāpū i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia i roto i te pūʻohu o tō tātou mau ivi, e tiʻa ia tātou ʻia faʻahohonu i tō tātou faʻafāriuraʻa i te Fatu, nā roto i te tuatāpaparaʻa, te pure, te hōʻē oraraʻa haʻapaʻo, e te hōʻē tātarahaparaʻa tāmau. E tiʻa ia tātou ʻia animanihini i te Vārua Maitaʻi e nānaʻo i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia i niʻa i te papa taʻata o tō tātou ʻāʻau. Mā te hohonu e mā te vai maoro mai tei nānaʻohia e Nephi i niʻa i te mau ʻapi ʻauro. I te ʻāvaʻe ʻĀtopa i maʻiri aʻe nei, ʻua ani mai te Peretiteni Nelson, e aha te auraʻa ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te ao nei? ʻUa parau ʻoia, te auraʻa ʻoia hoʻi, te tiʻaturiraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, hau atu i te mau haʻapiʻiraʻa a te taʻata nei. ʻUa tātarahia te taʻo tiʻaturi mai te hōʻē tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te huru o te taʻata, te ʻaravihi, te pūai, ʻaore rā te parau a te hōʻē taʻata, ʻaore rā te hōʻē mea. Taua taʻata ra, ʻo Iesu Mesia. Taua mea ra, ʻo tāna ia haʻapiʻiraʻa tumu. Nō reira, nāhea te tiʻaturiraʻa mā te hinaʻaro mau i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia e taui ai te huru, ʻa ora ai tātou i tō tātou oraraʻa? Mai te mea e tiʻaturi tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, e navaʻi roa tō tātou tiʻaturiraʻa i te Mesia nō te ora i tāna mau parau atoʻa. E tuatāpapa tātou ia Iesu Mesia, i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa, tāna misiōni, tāna haʻapiʻiraʻa, tāna tāraʻehara hope ʻore, tāna mau parau fafau. ʻA tuatāpapa ai tātou, e ʻī tātou i te hōʻē here rahi aʻe nō te Fatu. Mai te mea e tiʻaturi tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, e haʻafātata atu tātou i tō tātou Metua i te ao ra, nā roto i te pure haʻehaʻa e te ʻōmoe. I reira tātou e faʻaʻite ai i tō tātou ʻāʻau mēhara nō te hōroʻa i tāna Tamaiti, e nō tō tātou mau haʻamaitaʻiraʻa. E nehenehe tātou e pure nō te auhoaraʻa o te Vārua Maitaʻi e au. E pure nō te anaʻe i tō tātou mau hinaʻaro i niʻa i tōna, ʻia feruri i tā tātou mau fafauraʻa, e faʻaʻāpī i tā tātou mau tiʻaturiraʻa, e te tītauraʻa ʻia haʻapaʻo i te reira. E nehenehe tātou e pure nō te turu tō tātou mau perofeta. Pure nō te tāmāraʻa, te faʻaʻoreraʻa hapa, nō te pūai nō te pātoʻi i te faʻahemaraʻa. Tē ani nei au ia ʻoutou ʻia rave i te pure ei ʻohipa mātāmua hoʻi i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Mai te mea e tiʻaturi tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, e tuʻu tātou i te hiti i te mau taoʻa ʻanaʻana o te ao nei. ʻIa tiʻa ia tātou ʻia faʻatumu i niʻa i te tāraʻehara o te ao nei. E faʻaiti mai, ʻaore rā e haʻapae roa tātou i te taime i ravehia i roto i te réseaux sociaux, te haʻuti uira, te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa faufaʻa ʻore, te umeraʻa, te mau taoʻa, e te tahi atu mau huru ʻohipa e faʻatupu i te mau peu hape, e te haʻapiʻiraʻa tano ʻore o te taʻata. I roto noa i te Mesia tātou i ʻite mai ai te parau mau e te faʻaotiraʻa mure ʻore. E riro mai te tātarahapa mau ei hōʻē tuhaʻa ʻoaʻoa nō tō tātou oraraʻa. ʻIa faʻaʻorehia te hara e ʻia tauihia i te hōhoʻa o te Mesia, e ʻiriti te tātarahaparaʻa ma te faʻaroʻo i te ʻēʻa nō te tāraʻehara a te Mesia. ʻUa haʻapiʻi te peretiteni Oaks ē, ʻia faʻaʻore anaʻe te Faʻaora i te hara, eʻita ʻoia e tāmā noa ia tātou i te hara, e hōroʻa atoʻa mai rā ʻoia ia tātou i te pūai ʻāpī. I roto ia Iesu Mesia, e i roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa tumu, e ʻite mai tātou i te pūai. ʻUa parau ʻoia, ʻoia mau, ʻoia mau, tē parau atu nei au ia ʻoutou na, teie tāʻu mau haʻapiʻiraʻa tumu, e ʻo rātou te patu ia rātou i niʻa iho i te reira, tē patu ra ïa i niʻa iho i tāʻu nei papa. E ʻore roa rātou e noaʻa i te mau ʻūputa o Hātera. Tē ʻite nei tātou i te faʻaururaʻa, te fafauraʻa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te feiā haʻapaʻo. Hōʻē matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua fārerei au ʻo Travis e ʻo Casey. ʻUa faʻaipoipohia rāua i te pātivirā i te matahiti 2007, e ʻere ʻo Travis te mero o te ʻĒtārētia i taua taime ra. Casey ʻua paʻari maitaʻi i roto i te ʻĒtārētia, e ʻua faʻaruʻe i tōna faʻaroʻo, i tōna feiā ʻāpīraʻa. I te matahiti 2018, ʻua fārerei Travis i te mau mitionare, ʻua bāpetizohia. ʻUa riro mai Travis ei mitionare pihaʻi iho ia Casey, tei ʻite atoʻa i te hōʻē faʻafāriuraʻa tei taui i tōna oraraʻa. ʻUa faʻaipoipohia rāua i te hiero, e ʻua piʻihia Travis i roto i te ʻepisekōporaʻa. E maʻi varavara tō Travis ʻo tē faʻatupu tāmau i te mau pupa puʻu māriri i roto iāna. E rave rahi tāpūraʻa tāna i fāriʻi nō te tātara mai i te mau puʻu māriri tupu tāmau, ʻaita rā te maʻi e ora. E rave rahi matahiti, ʻua hōroʻahia Travis i raro mai i te 10 matahiti nō te ora. ʻUa tupuhia Casey i te maʻi varavara roa nō te faʻaiti mai i te hiʻoraʻa, e tae roa atu e pō roa te mata. ʻUa faʻaʻite mai Casey iāʻu i tōna ananahi. ʻUa feruri ʻoia i te taime e ʻere te mea ātea roa, e reira ʻoia i riro ai ei vahine ivi, matapō, ʻaita e moni, e ʻo ʻoia anaʻe nō te atuatu e maha tamariʻi. ʻUa ui atu vau ia Casey, nāhea e tiʻa iāna ʻia faʻatere i te hōʻē ananahi pāpū ʻore. ʻUa ʻata mai ʻoia ma te hau ē, ʻua parau ē, ʻaita vau e ʻoaʻoa aʻenei, ʻaore rā i ʻī te tīaʻiraʻa nō tōʻu oraraʻa, tē tāpeʻa nei māua i te mau fafauraʻa tā māua i fāriʻi i roto i te hiero. E ʻepisekōpo Travis teie nei, e piti ʻāvaʻe teie nei, ʻua fāriʻi faʻahou i te hōʻē tāpūraʻa rahi. Terā rā e manaʻo maitaʻi e te hau tōna. ʻUa ʻino roa atu te mata o Casey, tē ʻoaʻoa nei rā ʻoia i te aupururaʻa i tāna tamariʻi, e te tāviniraʻa i roto i te feiā ʻāpī tamāhine. ʻUa hāmani Travis ʻo Casey i tō rāua fare i niʻa i te papa. Tē tiʻaturi nei Travis ʻo Casey i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia i te fafauraʻa ē, e haʻamoʻa te Atua i tō tātou mau ʻati, ei maitaʻi nō tātou. I roto i te ʻōpuaraʻa maitaʻi roa a te Atua, te māuiui ma te faʻaroʻo i te Mesia, ʻua tūʻati i tō tātou haʻamaitaʻiraʻa i te Mesia. Mai te taʻata paʻari nō te parabole tei patu i tōna fare i niʻa i te papa, e ʻua topa mai i te ua, e ʻua tahe mai te pape puʻe, e ʻua tāʻiri i niʻa i te fare o Travis ʻo Casey i hāmani, ʻaita te fare i topa, nō te mea ʻua haʻamauhia te reira i niʻa i te papa. ʻAita Iesu i parau nō te rāveʻa o te ua e te pape puʻe i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua parau rā ʻoia nō te pāpūraʻa ʻia tupu mai te vero rahi. Te vāhi pāpū i roto i te parabole, e ʻere ïa ē, e tupu mau ānei te vero, e mea nāhea rā tātou e pāhono i tāna aniraʻa, ʻia faʻaroʻo, ʻia rave i te mea tāna i haʻapiʻi. ʻAita e rāveʻa ʻē atu nō te ora mai. ʻIa patu anaʻe tātou i tō tātou mau fare i niʻa i te papa o te hōʻē auraʻa o te fafauraʻa e te Mesia, tē tiʻaturi ra tātou i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, e ʻa haere ai tātou iāna ra, tei ia tātou rā tāna parau fafau nō te ora mure ʻore. Tē hōroʻa nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te oraraʻa mau, e te tiʻafaʻahouraʻa mau o Iesu Mesia. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē nō te aroha rahi o te Atua i tō te ao nei, ʻua tono mai ʻoia i tāna Tamaiti, nō te faʻaora ia tātou i te hara, e nō te faʻaora ia tātou i te māuiui. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē ʻua piʻi ʻoia i te hōʻē perofeta o te Atua i tō tātou nei anotau. ʻOia hoʻi te Peretiteni Russell M. Nelson. Nā roto iāna e paraparau ai, e arataʻi ai tātou. Mā tōʻu ʻāʻau atoʻa tē ani e manihini nei au ia ʻoutou e tiʻaturi i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Mesia, ʻe ʻia patu i tō ʻoutou oraraʻa i niʻa i te papa o te ora. E ʻore roa ʻoia e faʻaruʻe ia ʻoutou. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. I'm so grateful for the ongoing Tē māuruuru nei au nō te mau paturaʻa hiero e ravehia nei i teie tau tuʻuraʻa nō te ʻīraʻa o te ʻevaneria. Mai te mau mahana mātāmua mai ā o te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai, ʻua hōroʻa te feiā moʻa e rave rahi mau tūtia nō te hiero ʻe nō te mau fafauraʻa. Mā te peʻeraʻa i tō rātou hiʻoraʻa, i muri mai nā tūtia faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, nō te reva mai te ʻoire nō Mexico City, ʻāpeʻehia e tō māua nā metua, ʻua tūʻatihia māua tāʻu vahine faʻaipoipo e Veria, ʻe tāne vahine faʻaipoipo mure ʻore i te hiero nō Mesa, Arizona, i te matahiti 1975. I te reira mahana, ʻa tāʻatihia e māua e te mana o te autahuʻaraʻa, ʻua roaʻa ia māua te tahi ʻite o te raʻi ra. Nā roto i teie ʻiteraʻa ʻua roaʻa iāʻu ʻia māuruuru maitaʻi aʻe i te ʻohipa ʻe te tūtia rahi i muri i nā matahiti e toru, i ravehia e te feiā moʻa i Teterani, Ohio, nō te faʻaotiraʻa i tō rātou hiero nehenehe mau, ʻoia hoʻi te hiero mātāmua roa o te tau tuʻuraʻa ʻevaneria. I te ʻāvaʻe Māti nō taua matahiti ra, hau te tauatini taʻata i putuputu i roto i te hiero ʻe nā rāpae i te ʻūputa tomoraʻa nō te haʻamoʻaraʻa hiero. ʻUa tiʻa mai te perofeta Iotefa Temita, ʻe ʻua pupu i te pure haʻamoʻaraʻa, ʻo tāna hoʻi i fāriʻi nā roto i te heheuraʻa. I roto i te reira, ʻua faʻahiti ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻahiahia e fāriʻihia nō rātou e tomo mā te tura i roto i te hiero o te Fatu. ʻIa oti ʻua hīmene te pupu hīmene i te hīmene ra Auē te Vārua o te Atua. ʻE ʻua tiʻa mai te ʻāmuiraʻa nō te tuōraʻa Hōtana, mā te pūai rahi, auē, e maraʻa te tāpoʻi fare. Hōʻē hepetoma i muri iho tē faʻataʻa nei te perofeta i te faʻaaraʻa o te Fatu i roto i te hiero mā te parauraʻa ē, nō te mea inaha, ʻua fāriʻi au i teie fare nei, e vai hoʻi tōʻu iʻoa i ʻō nei, e faʻaʻite atu vau iāʻu iho i tāʻu mau taʻata nā roto i te aroha i roto i teie nei fare. E parare te roʻo o teie nei fare i te mau fenua ʻē ra, ʻe ʻo te haʻamataraʻa teie o te haʻamaitaʻiraʻa ʻo tei niʻiniʻihia atu i niʻa i te mau upoʻo o tāʻu mau taʻata. I muri i teie e rave rahi mau ʻōrama, ʻua fā mai te perofeta Eria, tei tāhitihia atu i niʻa i te raʻi mā te ʻore e ʻite i te pohe, ia Iotefa Temita ʻe Orive Tautere mā te parau ē: Inaha, e tae roa mai te tau ʻo tei parauhia e te vaha ra o Marati. Tei faʻaʻite mai ē, e tonohia mai ʻoia ʻo Eriaha te perofeta hou te mahana rahi ʻe te hanohano o te Fatu ra e tae mai ai. Nō te fāriu mai i te ʻāʻau o te metua e te tamariʻi, e te metua, e te tamariʻi i te metua. ʻOi tāʻirihia rātou i te ao nei, i te hōʻē hua. Nō reira, ʻua tuʻuhia atu i te mau tāviri e ʻōrua, ʻe nā roto i teie e ʻite ʻōrua ē ʻua fātata mai te mahana. ʻOia hoʻi, tei te pae ʻōpani ia. I muri i tō te Fatu faʻahoʻiraʻa mai i te mau tāviri nō te tāʻatiraʻa, ʻua haʻamata te ʻohipa faʻaoraraʻa i nā pae e piti o te pāruru i te tuʻuraʻa ʻevaneria. ʻUa haʻapiʻi mai Boyd K. Packer, ʻaita teie ʻohipa e ʻitehia i tō te ao nei, terā rā, mana taui tōna i te hopeʻaraʻa o te vārua tātaʻitahi ʻo tei ora aʻenei, ʻaore rā e ora mai. Haʻamata marū noa te mau mea i te tupu, tē riro nei te ʻĒtārētia ei ʻĒtārētia patu hiero. I roto i te ao nei, tē tiʻa nei te mau vāhi atoʻa, e te mau mana, mai te manaʻo-ʻore-hia e te mau pupu taʻata, e te mau tōtaiete e hinaʻaro nei i tō rātou paparaʻa tupuna, ʻua tupu mai te reira i tō Eria fāraʻa mai i te hiero nō Teterani. Mai te reira mahana mai ā, 3 ʻēperēra 1836, ʻUa riro te ʻāʻau o te mau tamariʻi i te fāriu i tō rātou ra mau metua. I muri iho, ʻaita teie mau ʻōroʻa i te mea tāmata noa, e mea tāmau rā. Tei ia tātou nei te mana nō te tāʻatiraʻa. ʻAita te faufaʻa o te mana i huru ʻē riʻi noa aʻe, e hōroʻa teie mana i te tūʻatiraʻa e te vai mure ʻore raʻa o teie mau ʻōroʻa atoʻa e ravehia e te parau faʻatiʻa. E au mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua riro te paturaʻa e te faʻaʻohiparaʻa tano o te mau hiero o teie tuʻuraʻa, tautuʻuraʻa ʻevanelia, ei tāpaʻo nō te ʻĒtārētia mau a Iesu Mesia. I muri mai i te haʻamoʻaraʻa o te hiero nō roto miti, ʻua faʻaitoito te peretiteni Wilford Woodruff i te mau mero nō te ʻĒtārētia ʻia ʻimi i tō rātou paparaʻa tupuna, e ʻia pāpaʻi i tō rātou tuatāpaparaʻa tupuna nā roto i te ʻimiraʻa i muri roa mai te haʻamataraʻa mai, ʻia ʻāfaʻi mai ai i te iʻoa i te hiero ʻia ravehia i tō rātou mau ʻōroʻa faʻaoraraʻa e faʻateiteiraʻa. I te hōʻē matahiti 1994, ʻua faʻaineine te peretiteni Woodruff te Tōtaiete Tuatāpaparaʻa Tupuna nō Utah. 100 matahiti i muri iho, matahiti 1994, ʻua parau Elder Russell M. Nelson, e mero nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro i terā tau. ʻUa riro te mau ʻohipa i roto i te ʻāʻai o terā matahiti tei faʻanahohia nō te ʻāʻamu ʻutuāfare te ʻohipa hiero, ei hōʻē anaʻe ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine ē. Tē faʻaitoito nei te Fatu ia tātou ʻia faʻaherehere i tā tātou ʻāʻamu ʻutuāfare, ʻia haʻapiʻi mai nō tō tātou mau tupuna, e ʻia rave i te mau faʻanahoraʻa ʻia fāriʻi ia rātou i te mau ʻōroʻa o te ʻevanelia i roto i te mau hiero, nō te tauturu ia rātou ʻia nuʻu i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia rātou i te hōʻē ʻutuāfare mure ʻore. Teie hoʻi te rōtahiraʻa tumu mau o te faʻanahoraʻa o tō tātou Metua i te ao ra, ʻoia hoʻi te tāhōʻēraʻa o te ʻutuāfare nō te oraraʻa e te oraraʻa a muri atu. Nō ʻoutou te manaʻo nei ē ʻaita e haere ʻia rave i teie ʻohipa, ʻa manaʻo ē, e ʻere ʻo ʻoutou anaʻe. E nehenehe tātou e fāriu atu i te mau mouhaʻa tā te ʻĒtārētia i faʻaineine. E tē ʻitehia nei i roto i te mau pū FamilySearch, tē mātauhia i te parau pū ʻāʻamu ʻutuāfare. ʻUa hāmanihia teie mau pū ʻia tiʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻitehia mai ia te haʻamāramaramaraʻa o tā rātou mau tupuna. E ʻia faʻanaho maitaʻi i te reira, ʻāfaʻi atu ai i te fare o te Fatu. ʻA fārerei atu ai te mau tauturu ʻāʻamu ʻutuāfare o te Pārū i te ao ra te ʻāmaʻa, nā rātou e arataʻi ia ʻoutou i te mau tufaʻa e au. ʻA peʻe ai tātou i te arataʻiraʻa o te mau perofeta e haʻapiʻi ai nāhea ʻia rave i te ʻāʻamu ʻutuāfare, e ʻia rave i te mau ʻōroʻa hiero nō tō tātou mau tupuna. E fāriʻi mai tātou i te ʻoaʻoa faito ʻore, e tae roa atu i te ʻoreraʻa e hinaʻaro e faʻaea faʻahou. E ʻī tō tātou māfatu i te Vārua, e faʻaara i tō ʻaravihi ʻia nā reira, e arataʻi ia tātou ʻia ʻimi i te mau iʻoa i tō tātou mau tupuna, terā rā. E haʻamanaʻo, ʻua hau atu ā te ʻāʻamu ʻutuāfare i te ʻimi-noa-raʻa i te iʻoa e te mau taiʻo mahana. ʻOia hoʻi te tāhōʻēraʻa e te mau ʻutuāfare, e te fāriʻiraʻa i te ʻoaʻoa tei tae mai nā roto i te faʻataeraʻa i te mau ʻōroʻa o te ʻevanelia ia rātou. Tē here nei au i te haʻapiʻiraʻa a tō te mau perofeta here, ʻo teie perofeta here, Peretiteni Russell M. Nelson i parau ra ē, ʻo te hiero te pū nō te haʻapaʻari i tō tātou faʻaroʻo e tō tātou pūai pae vārua, nō te mea ʻo te Faʻaora e tāna haʻapiʻiraʻa tumu te māfatu mau o te hiero. Te mau mea atoʻa e haʻapiʻihia i roto i te hiero, nā roto i te arataʻiraʻa e te, nā roto i te Vārua, e faʻarahi te reira i tō tātou hāroʻaroʻaraʻa ia Iesu Mesia. E tāʻati tāna mau ʻōroʻa faufaʻa rahi ia tātou i niʻa iāna nā roto i te mau fafauraʻa moʻa o te autahuʻaraʻa. I reira, e haʻamanaʻo ai tātou, e haʻapaʻo ai tātou i tā tātou mau fafauraʻa e nāna e faʻatōroʻa ia tātou i tōna mana faʻaora e te pūai. Tē faʻaʻite pāpū nei au, e parau mau teie mau mea. ʻUa ʻite au teie te ʻĒtārētia a te Fatu Iesu Mesia. I know this is the church of the Lord Jesus Christ. Tō tātou Faʻaora e tāraʻehara, ʻo tō tātou haʻamanaʻo, tā tātou haʻamanaʻo nei e ʻārue nei i teie tau pāta. Tē here nei ʻoia ia tātou. E ʻia haʻapaʻo tātou i tā tātou mau fafauraʻa, e ʻia tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iāna, e hōroʻa mai ʻoia ia tātou tōna mana faʻaora e te pūai. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. We are grateful to all. ʻUa māuruuru roa mātou i te feiā atoʻa tei paraparau mai i teie avatea, e nō te pehe nehenehe tei hōroʻahia mai. Tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei ia ʻoutou nō te tuhaʻa pureraʻa rahi nō te pō mahana maʻa, ʻo tē haʻapurorohia mai, mai te pūʻāmuiraʻa atu i te hora 6 i te pō, hora nō Roto Miti. E tupu te haʻapurororaʻa nā te ao nei nō te Music and Spoken Words, ananahi poʻipoʻi, mai te hora 9:30 e tae atu i te hora 10, te hora nō Roto Miti. I muri noa mai, e haʻamata te tuhaʻa pureraʻa nō te poʻipoʻi tāpati. Tō tātou taʻata hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo Elder Dieter F. Uchtdorf ia, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te pureraʻa, i te hīmene, Iāʻu nei e te Fatu. E hōroʻa mai te tuahine Tracy Browning, tauturu piti i roto i te peretiteniraʻa rahi o te Paraimere, i te pure hopeʻa. Once upon a time, a father I te hōʻē taime, tē faʻaʻite ra te hōʻē metua tāne i te haere i te hōʻē ʻāpoʻoraʻa i te ʻepitetoporaʻa. ʻUa tiʻa mai ra tāna tamahine e 4 matahiti i mua iāna, mā te ʻahuhia i te ʻahu taʻotoraʻa, e tē tāpeʻa ra i te hōʻē puta ʻāʻamu nō te ʻāʻamu Puta Moromona. ʻUa ui ra te tamahine, nō te aha ʻoe e haere ai i te hōʻē ʻāpoʻoraʻa? Pāhono atu ra te metua tāne, nō te mea, e tauturu vau nō te ʻepitetopo. ʻO ʻoe hoʻi tōʻu pāpā. Tūtiri atu ra te metua tāne i mua iāna, parau atu ra, e taʻu here iti ē, ʻua ʻite au ē tē hinaʻaro nei ʻoe e taiʻo vau i te ʻāʻamu nō ʻoe, e faʻataʻoto iā ʻoe i terā rā, e tauturu vau i te ʻepitetopo i teie pō. Pāhono mai ra tāna tamahine, ʻaita ānei tō te ʻepitetopo e pāpā nō te faʻataʻoto iāna? ʻUa māuruuru rahi roa mātou nō te mau mero e rave rahi tāvini mai te itoito i roto i te ʻĒtārētia. E mea moʻa mau tā ʻoutou faʻatūtiaraʻa. Terā rā, mai te tamahine, tē vai ra te hōʻē mea moʻa roa, te hōʻē mea eʻita e monohia, ʻoia hoʻi, te hōʻē metua e ʻatuʻatu ra i te hōʻē tamariʻi. E faʻaʻite te reira i te hōhoʻa o te raʻi. Tō tātou Metua i te ao ra, tātou nā metua mahanahana, pāpū roa ē tē ʻoaʻoa nei i haʻapiʻi-anaʻe-hia, e ʻia ʻatu-anaʻe-hia tāna mau tamariʻi, e tō rātou mau metua i te fenua nei. Te mau metua, māuruuru roa nō te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave nei nō te ʻatuʻatu i tā ʻoutou mau tamariʻi. E te mau tamariʻi, māuruuru roa nō te mau mea tā ʻoutou e rave nei nō te tauturu ʻatuʻatu i tō ʻoutou mau metua, nō te mea, mai tā te mau metua atoʻa e ʻite, tē ʻapo pinepine nei tātou nā roto mai i tā tātou mau tamariʻi nō niʻa i te faʻaroʻo, te tiʻairaʻa e te aroha o tā rātou e ʻapo mai nei nā roto mai ia tātou. ʻUa feruri aʻe ānei ʻoutou i te fifi rahi tā tō tātou Metua i te ao ra e rave nei i te mau taime atoʻa ʻa tono mai ai ʻoia i te hōʻē tamariʻi i te fenua nei? E mau tamāroa, e mau tamāhine teie nāna. E faito pūai ʻōtiʻa ʻore tō rātou. ʻUa faʻataʻahia rātou ʻia riro ei mau taʻata hanahana nō te maitaʻi, te aroha e te parau mau. E inaha, i haere mai rātou i te fenua nei mā te rāveʻa ʻore roa, mā te ʻore roa e nehenehe e rave i te tahi mau ʻohipa, i te tuauraʻa e tauturu ia rātou. ʻUa tāpoʻihia tō rātou haʻamanaʻoraʻa i te tau ʻa pārahi ai rātou e pīhaʻi iho i te Atua. ʻOia atoʻa i te ʻiteraʻa ʻo vai mau rātou e ʻo vai tā rātou e nehenehe e riro mai. E faʻatupu rātou i tō rātou hāroʻaroʻaraʻa o te roaraʻa, o te oraraʻa, te aroha, te Atua, e tāna faʻanahoraʻa, mai te au i te mea tā rātou e hiʻo nei i te mau taʻata e haʻati nei ia rātou. Tō rātou mau metua iho ā rā. ʻO tē tāmata nei, mā te parau tiʻa ʻia hāroʻaroʻa rātou iho i te mau mea. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te mau metua i te hopoiʻa moʻa, nō te aupuru i tā rātou mau tamariʻi nā roto i te here, i te haʻapaʻoraʻa i tō rātou mau hinaʻaro i te pae tino, i te pae vārua, i te haʻapiʻiraʻa ia rātou i haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua. ʻUa navaʻi roa nō te tāpeʻa i te mau metua maitaʻi atoʻa i te mārōraʻa pō. Tāʻu parau poroʻi i te mau metua, teie ïa. ʻUa here te Fatu ia ʻoutou. Tē pihaʻi iho ʻoia ia ʻoutou. Tē tiʻa nei ʻoia i tō ʻoutou pae ʻaoʻao. ʻO ʻoia tō ʻoutou pūai nō te arataʻi i tā ʻoutou mau tamariʻi ʻia rave i te mau māʻitiraʻa tano. ʻA fāriʻi i teie fānaʻoraʻa, e teie hoʻi mai te itoito e te ʻoaʻoa. ʻEiaha e hōroʻa atu i te puna o te mau haʻamaitaʻiraʻa o te raʻi ʻia vetahi ʻē. I roto i te faʻanahoraʻa o te mau faufaʻa a te mau parau mau tumu o te ʻevanelia, nā ʻoutou e arataʻi i tā ʻoutou mau tamariʻi i roto i te mau māʻitiraʻa tātaʻitahi o te mau mahana atoʻa. ʻA tauturu i tā ʻoutou mau tamariʻi ʻia patu i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia, ʻia here i tāna ʻevanelia, i tāna ʻĒtārētia, ʻia faʻaineine nō te hōʻē oraraʻa o te mau māʻitiraʻa tano. ʻOia hoʻi, teie te faʻanahoraʻa a te Atua nō te mau metua. E pātoʻi Tātana ia ʻoutou. E faʻaruri ʻē, e tāmata i te haʻaparuparu ia ʻoutou. Terā rā, ʻua fāriʻi te tamariʻi tātaʻitahi i te māramarama o te Mesia e ireni ʻāfaro i te raʻi. E tauturu mai te Faʻaora ia ʻoutou, e arataʻi ia ʻoutou, e faʻaitoito ia ʻoutou, ʻa ʻimi i tāna tauturu, ʻa ui atu i te Fatu. Mai ia Iesu Mesia te riro ei pūai nō te feiā ʻāpī, e pūai atoʻa Iesu Mesia nō te mau metua. E faʻarahi, i te tahi taime, e tae mai paha te manaʻo tātou ia tātou ē, e mea ʻaravihi aʻe te tahi atu mau taʻata nō te arataʻi i te haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi. Noa atu rā tō ʻoutou manaʻo tano ʻore. Tē vai ra ia ʻoutou te hōʻē ʻohipa ʻo tē faʻatiʻa hōʻē roa ia ʻoutou. Tō ʻoutou here nō tā ʻoutou tamariʻi. Te here o te hōʻē metua i tāna tamariʻi, ʻo te hōʻē ïa o te mau pūai roa, rahi roa aʻe o te ao nei. ʻO te hōʻē ïa teie mau mea varavara i niʻa i te fenua nei, ʻo tē nehenehe mau e riro ei mea mure ʻore. I teie nei, tē manaʻo ra paha ʻoutou ē, tō ʻoutou auraʻa e tā ʻoutou tamariʻi, e ʻere ïa i te mea maitaʻi roa. ʻUa faʻaora ʻoia i te feiā maʻi, e nehenehe ʻoia e faʻaora i te mau auraʻa. ʻUa faʻarahi ʻoia i te faraoa e te ʻeiʻa, e nehenehe ʻoia e faʻarahi i te here e te ʻoaʻoa i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. E faʻatupu tō ʻoutou here i tā ʻoutou mau tamariʻi i te hōʻē ʻarutaimareva faufaʻa roa nō te haʻapiʻi i te parau mau e te paturaʻa i te faʻaroʻo. ʻA faʻariro i tō ʻoutou fare ei fare nō te pure, te ʻaporaʻa mai, e te faʻaroʻo, hōʻē fare nō te mau ʻiteraʻa ʻoaʻoa, hōʻē vāhi nō te riroraʻa ei mero, hōʻē fare nō te Atua. E ʻa pure atu i te Metua mā te pūai hope o tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia ʻī ʻoutou i teie nei here ʻo tāna i hōroʻa mai i te taʻata. Te tahi atu pūai tō ʻoutou ei metua, ʻo te rāveʻa ïa ʻia roaʻa te faʻaururaʻa i te mau taime atoʻa e te tāmau noa. E haere mai, e haere ʻē atu te mau mea, te mau pea, te mau ʻorometua, e te mau faʻaururaʻa, e nehenehe rā ʻoutou e riro ei faʻaururaʻa tāmau e te pāpū i roto i tō ʻoutou oraraʻa tā ʻoutou tamariʻi. E riro paha tā ʻoutou tautoʻoraʻa ei mea haʻihaʻi, ʻia faʻaauhia i te mau reo pūai o tā ʻoutou e faʻaroʻo nei i te ao nei. I te tahi rā taime, e au ra ʻoutou. Terā rā, haʻamanaʻo, nā roto i te mau rāveʻa iti e faʻatupu ai te Fatu i te mau mea rarahi. Eʻita paha hōʻē pō ʻutuāfare, hōʻē ʻāparauraʻa nō niʻa i te ʻevanelia, ʻaore rā hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi, e taui tāʻue i te oraraʻa o tā ʻoutou tamariʻi. Eʻita atoʻa te hōʻē tōpata ua e faʻatupu ʻoiʻoi i te hōʻē rāʻau. Te tāmau-noa-raʻa rā te mau mea iti e te ʻōhie i te mahana tātaʻitahi, e faʻaʻamu maitaʻi aʻe te reira i tā ʻoutou mau tamariʻi i te hōʻē pape nina i te tahi taime. Teie te ʻēʻa o te Fatu, tē paraparau nei ʻoia ia ʻoutou i tā ʻoutou tamariʻi mā te reo iti haʻihaʻi, ʻeiaha rā i te reo haruru. ʻUa faʻaora ʻoia ia Naamana, ʻeiaha nā roto i te tahi ʻohipa teitei e te ʻūʻana, mea nā roto rā i te ʻohipa ʻōhie e te haʻapūraʻa tāmau. ʻUa ʻoaʻoa te mau tamariʻi o ʻĪteraʻera i te ʻōroʻa o te mau manu i roto i te mētēpara, te mea rā, tāpeʻa noa i tō rātou ʻoaʻoa, ʻo te temeio ïa, te temeio iti ïa o te ʻōhie o te māna. Mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaineine maitaʻihia, e ʻōperehia te faraoa o te mau mahana atoʻa i te fare. E aupuru maitaʻihia te faʻaroʻo e te ʻiteraʻa pāpū mā te rāveʻa au maitaʻi e te peu ʻore, hōʻē ʻamuraʻa i te taime hōʻē, i te mau taime iti e te ʻōhie, i roto i te taheraʻa tāmau i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Mau taime tātaʻitahi, E riro tā ʻoutou mau parau atoʻa e tā ʻoutou mau raveraʻa ei arataʻi nō te rave i te mau māʻitiraʻa. ʻEita ʻoutou e ʻite ʻoiʻoi i te mau hopeʻaraʻa o tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa, ʻeiaha roa rā e tāora i te taue ra. ʻUa parau te Fatu, ʻia tupu rā te mau mea atoʻa i tō rātou iho tau e tiʻa ai. Nō reira, ʻeiaha e fiu i te rave i te ʻohipa maitaʻi, nō te mea tē haʻamau nei ʻoutou i te niu nō te hōʻē ʻohipa faufaʻa rahi roa. E aha te ʻohipa hau atu i te rahi i te tautururaʻa i te mau tamariʻi faufaʻa roa a te Atua i haʻapiʻi mai ʻo vai mau rātou e ʻia patu i tō rātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia, i tāna ʻevanelia, i tāna ʻĒtārētia? E haʻamaitaʻi e tauturu te Metua, Iesu Mesia i tā ʻoutou mau tautoʻoraʻa tāmau. Te tahi atu mana pūai tā te Fatu e tauturu i te mau metua, maori rā, nā roto i te hōroʻa nō te heheuraʻa nō ʻoe iho. Tē hinaʻaro nei te Atua ʻia parare tōna Vārua nō te arataʻiraʻa i te mau metua. ʻA pure ai ʻoutou e ʻa faʻaurua i te Vārua, e faʻaara ʻoia ia ʻoutou i te mau fifi hunahia. E tauturu te Atua ia ʻoutou ʻia hiʻo i tō ʻoutou mau tamariʻi mai tāna e hiʻo nei ia rātou. I niʻa atu i tō rātou huru o roto e tō rātou ʻāʻau. Mā te tauturu a te Atua, e nehenehe ʻoutou e haʻapiʻi mai, ʻia haʻamau, ʻia haʻamātau i tā ʻoutou mau tamariʻi, mā te rāveʻa, mā te mā e te mure ʻore. Tē ani manihini nei au ia ʻoutou ʻia fāriʻi i te pūpūraʻa a te Atua ʻia arataʻi i tō ʻoutou ʻutuāfare mā te heheuraʻa o te taʻata iho. ʻA ʻimi i tāna arataʻiraʻa nā roto i tō ʻoutou mau pure. Pēnei aʻe te tauturu faufaʻa roa aʻe tā Iesu Mesia i pūpū i te mau metua, ʻo te tauiraʻa rahi o te ʻāʻau. ʻA feruri na i te hōʻē taime, i te tupuraʻa ʻohipa. Tei te fare pureraʻa ʻoutou, e tē faʻaroʻo ra i te hōʻē aʻoraʻa nō niʻa i te mau ʻutuāfare, tē faʻataʻa ra te taʻata aʻo i te hōʻē fare maitaʻi roa, hōʻē ʻutuāfare hau i te maitaʻi. ʻAita roa te tāne e te vahine e tātamaʻi, ʻaita te mau tamariʻi e faʻaea i te taiʻo noa i tā rātou pāpaʻiraʻa moʻa, e tae roa i te taime nō te rave i tā rātou mau ʻohipa haʻapiʻiraʻa. E te pehe, ʻa here ʻoutou mai tāʻu i here, e taʻi marū i muri noa. Hou te taʻata aʻo ʻa tae ai i te tuhaʻa i te reira tā, ʻua feruri aʻena ʻoutou ē, tōʻu ʻutuāfare ʻaita e rāveʻa faʻahou. E au mau taeaʻe, mau tuahine, e hau na. Tē feruri ra ānei te mau taʻata atoʻa o te ʻāmuiraʻa mai i te reira? Te tupu ʻoia hoʻi, te tumu ʻoia hoʻi, tē haʻapeʻapeʻa nei te mau metua atoʻa. Terā, tē vai nei te hōʻē puna hanahana tauturu nō te mau metua, ʻo Iesu Mesia ïa. ʻO ʻoia te puna nō tō tātou tauiraʻa rahi o te ʻāʻau. ʻA ʻite ai ʻoutou i tō ʻoutou ʻāʻau i te Faʻaora e tāna mau haʻapiʻiraʻa, e faʻaʻite ʻoia ia ʻoutou i tō ʻoutou mau paruparu. Mai te mea e tiʻaturi ʻoutou ia Iesu Mesia mā te ʻāʻau haʻehaʻa, e faʻariro ʻoia i te mau mea paruparu ei mea pūai. E Atua temeio ʻoia. Te auraʻa o te reira, e riro mai ʻoutou e tō ʻoutou ʻutuāfare ei mea maitaʻi roa. ʻAita, terā rā, e hau atu ʻoutou i te maitaʻi, nā roto i te aroha o te Faʻaora, maʻa vāhi iti, e maʻa vāhi iti. Te here o te Atua, e i tā tāna mau tamariʻi i te faʻaroʻo mai. E pūpū mai Iesu Mesia i tāna pātururaʻa nō roto mai i tāna ʻĒtārētia. Tā tātou tautoʻoraʻa nō te patu i te Faʻaora ia Iesu Mesia, ʻua faʻatumuhia ïa i niʻa i te ʻutuāfare, niuhia i niʻa i te taʻata. E ʻua pāturuhia e te ʻĒtārētia. Tae noa atu te mau pāpaʻiraʻa moʻa e te mau parau o te mau perofeta, tē hōroʻa nei te ʻĒtārētia e rave rau mau rāveʻa nō te tauturu i te mau metua e te mau tamariʻi ʻia rave i te mau māʻitiraʻa tano. Eʻita te puta iti nō te pūai o te feiā ʻāpī e arataʻi nō te rave i te mau māʻitiraʻa, e hōroʻa mai te reira e ʻaore rā, e ʻaita. E haʻapiʻi mai i te parau mau mure ʻore, nō te tauturu i rave i te mau māʻitiraʻa faʻatumuhia i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa a te Mesia. ʻA taiʻo i te reira e tā ʻoutou mau tamariʻi, ʻa vaiiho ia rātou ʻia ʻāparau mai, tauturu ia rātou ʻia vaiiho i te mau parau mure ʻore ʻia arataʻi i tō rātou mau māʻitiraʻa. Mau ʻāmuiraʻa o te tahi atu rāveʻa faʻahiahia mau. Tē tiʻaturi nei au ē, e ʻāmui te mau uʻi ʻāpī. Tē ani nei au i te feiā ʻāpī paʻari o tahi ʻia ʻāmui atu i roto i te mau ʻāmuiraʻa, ei mau faʻatere e ei mau faʻaō. Tē ani mai nei te mau metua ʻia turuʻi atu i niʻa i te haereraʻa i mua i te pae vārua o tā rātou feiā ʻāpī. Tē vai nei te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī o te ʻĒtārētia, e mau e mauri matau tō ʻoutou mau faʻatere. Pinepine ʻoutou, e tomo atu i roto i te oraraʻa o te hōʻē feiā ʻāpī, te hōʻē taime fifi mau, nō te patu, e nō te tauturu i te faʻaroʻo, e i te ʻiteraʻa pāpū. Vetahi i roto ia ʻoutou, e feiā paʻari ʻōtahi. Vetahi ʻaita roa i fānau i te tamariʻi. Tā ʻoutou tāviniraʻa ʻoaʻoa i te mau tamariʻi a te Atua, e mea moʻa ia i te hiʻoraʻa a te Atua. E taʻu mau hoa here, te paturaʻa i te faʻaroʻo i roto i te hōʻē tamariʻi, e au ra mai te tautururaʻa i te hōʻē tiare ʻia tupu. ʻEita e tiʻa ia ʻoutou e huti i te aʻa tiare nō te faʻaroʻo i te reira. ʻEita e tiʻa ia ʻoutou e ʻōteu i te ʻōmou nō te faʻaʻūʻa ʻoiʻoi i te reira. E tiʻa i te mea tā ʻoutou e nehenehe e tiʻa e rave, nō te uʻi ʻāpī, ʻo te hōroʻaraʻa ia i te repo fenua heʻeuri, e te faufaʻa mā te fāriʻiraʻa rahi i te pape o te raʻi e tahe ra. E tātara i te mau ʻaihere ʻino, e te mau mea atoʻa e faʻaʻāpī i te māramarama o te mahana. Te faʻatupuraʻa i te mau rāveʻa maitaʻi aʻe e tano nō te faʻatupuraʻa. I muri iho, e faʻatiʻa mā te faʻaʻoromaʻi i te uʻi ʻāpī ʻia rave i te mau māʻitiraʻa faʻauruhia, e e vaiiho i te Atua ʻia faʻatupu i tāna temeio. E mea haʻaviti te hopeʻaraʻa, e mea māere roa, e te ʻoaʻoa roa, i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e nehenehe e rave ʻoutou iho. I roto i te faʻanahoraʻa a te Metua i te ao ra, te mau auraʻa ʻutuāfare e tiʻa ʻia riro ei mea mure ʻore. Nō reira, te Metua ʻeiaha e faʻaruʻe ē, terā rā, mai te mea ʻaita ʻoutou i faʻahiahia i te huru o te mau mea i tupu i maʻiri. Nā roto ia Iesu Mesia, te Fatu ora o te Faʻaora, tē vai noa ra ā te hōʻē haʻamataraʻa ʻāpī, e hōroʻa noa ʻoia i te tiaʻiraʻa. ʻO Iesu Mesia te pūai o te feiā ʻāpī. ʻO Iesu Mesia te pūai o te mau metua. Te pūai o te mau metua. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te reira i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. Our loving Father. E tō mātou Metua here i te ao ra, ʻua māuruuru roa mātou nō te mau aʻoraʻa i parauhia teie mahana. Tē pure nei mātou ʻia fāriʻi i teie mau parau poroʻi nā roto i te Vārua Maitaʻi. ʻIa faʻaʻohipa i te mau parau tumu. Tauturu ia mātou ʻia ʻōpere i tō mātou ʻoaʻoa i te mau taʻata atoʻa. Tauturu i te mau taʻata ʻia tiʻaturi. ʻIa tauturu ia mātou ʻia faʻaineine ʻia rave i tō ʻoe ʻohipa. ʻUa here mātou ia ʻoe. ʻUa here mātou ʻo Ietu Metia, ʻo tei faʻaora ia mātou. Tē pure nei mātou ia ʻoe, ʻia parahi mai nā tā ʻoe Vārua Maitaʻi. E tauturu mai ia mātou ʻia riro mai tā ʻoe te maitaʻi ra te huru. We pray to be kept in his strength. And we do so in the sacred name. Tē pure nei mātou ia ʻoe nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Saturday. Teie te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana maʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻEperēra a te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. ʻUa haʻapaʻohia mai te hīmene te hōʻē pupu hīmene ʻāmui a te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa BYU. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa i te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore.